Sile Bawipa nih caan sung kan pek ṭhan caah min thangṭhat in um ko seh. Kan nih he nihin he rawl ve hnih bak kan in hrawng hna i ah mak tak khi si. Vawlei cung rawl hrawn a hlat bik si lai. Kan ei sin pak kan hong zuang i Mary te nu te in kan hong ṭin i tu he. E hman ka lungfim sasai rih lo. Zingka thaithawh kan hrawnnak kan kan ṭin man ti lo zan riak thei hrawng pa so. Vawlei cung rawl hrawn a hlat bik si. Te kum sia dam tein kan i tong ṭhan kho i kan i lawm tuk ti kha chim ka duh. Hi zan zong ka chim bang khan tutan hi nan program hi revival bak a si nain revival lo ngaimi kan chim ngai he he. Sau tein ngai ko lo. Khrihfabu hi kum khat ah voikhat lungthawhnak nakin hin a chungru tein rak feh tu a rak hau. Khi thawh ngol thawh ngol phun hin sau tuk hi kan kal cang. Ca khan chungril tein zeitindah kan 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 feh lai i kan Khrihfabu hi a dam lai i kan ca ṭhathnem lai ti kha tutan ah hin hei si ko seh law ti kha ka ruahmi si. I mah thai hlei ruk hlei riat kha kan relmi si Jesuh Khrih nih ka Khrihfabu ka derh lai i cucu thihnak kutka nih a tei lai lo ti si. Khrihfabu hi pastor derhmi zong si lo, minung derhmi hrimhrim hi a si lo i atu nanmah Khrihfabu zong hi ka han mi hmasa pawl vanzalian pate pawl an rak um ruang i aa derhmi bu zong si lo Pathian nih khan hi member vialte hmang hin Bawipa nih a derhmi Khrihfabu khi si. Cucaah cun Khrihfabu hi zahan zong ka chim bang khan kanmah ta bantuk kanmah duhmi paoh voh thlak hei tuahpi ding phun ah hin ruah ding si lo. Cucaah Bawipa nih hin zeidah tuah seh ti a duh ti kha kan ruah bu tein kan kalpi hrimhrim kha a hau. Cucu zahan zongah khan ceilak nawn te kha ka van chim e. Tuzaan ah hin kan van peh ṭhan lai i zahan ah khan ka chimmi cu Khrihfabu hi a um chan taktak a muru pawl he zeidah an si ti kha si. Ngaingai cun Pathian nih thil vialte a ser tikah hin amah sunparnak a langhnak ding ca khan kan sermi si ko. Mah kha sunparnak ca sermi nangmah le keimah lila zong hi sualnak ruangah Pathian sunparnak pe loin Satan sunparnak pemi nun kan nei tawn. Cu bantuk cu Khrihfabu zong hi Bawipa sunparnak ca sermi Khrihfabu si nain sualnak ruangah khin amah ruahmi pi paoh khi a va tuah kho i khi luhmuh zi ti na khin va chuak te tawn. Cucaah cun kan Khrihfabu hi Bawipa sunparnak ca sermi a si i Khrih zultu tampi chuahtertu dingah Bawipa nih a sermi a si. Cucaah cun kan Khrihfabu hi kum zakhat Jubilee kan va tuah zongah zei bantuk kum zat Jubilee kan puai kan tuah zongah zultu pakhat hmanh ser ṭung lo si si ahcun phungki pa U Zaw Tika biafang ka hman si ahcun nung ko na bu na thimi si. Kawl holh in cauk a ṭial i shin liat a tet te ne tu ti in Lai holh in cun keimah nih nung ko na bu thih te ka leh. Example a ṭialmi cu cawng sayama na ṭuan ti. Cawng sayama na ṭuanmi kha na zuam lo i naa zuam ti lo. Pawcawmnak fang in na ṭuan i kum 30 a pension na la ti. Pawcawmnak ca lawng na rak ṭuan caah khan cawng sayama zong kha na ṭhangcho lo i kum 30 chung kha zeihmanh ṭhathnem na pumpak sinak khan ṭhanchonak na nei lo. Mah tikah saya ṭhalo ngeih cu nan theih ko khi. Cathiam le thiam lo he saya cu bak ah rak i hngat cu. Mah caah cun Khrihfabu pianthar le thar lo zong kha pastor cungah hi i hngat ngai dawh si. Zei si hodah si kha Laitlang i rami evangelist kha Hrang Bik Ceu vawlei cung i mi van chia bik cu pastor pianthar lo ngeimi nan si timi kha si ngai dawh a si. Kan member hoi na ka zaang in fak pa tu hi a biak te pawl hi mu kei na pianthar lo ruang hal tla sual hama ti phan long ke um. Chim duhmi cu kanmah kan Khrihfabu kha pastor te kan si zong aho aho kan si zong ah Bible tein pastor zei can dah ka ṭuan, cun Khrihfa upa zei can dah ka ṭuan ti nak nakin hi Khrihfabu hi Pathian ta a si i Khrih zultu tampi a chuahter dingmi bu a si ti fian in cu rak i seh chih kha kan rian a rak si. Cu tikah member pawl zong hi kan rak thlah sawsawh hna i kan Khrihfabu ah hin a zohtu an i chuah dih i Bawipa caah santlai lo an cang. Ngaingai cu kan member hi puaici phurik tat si ding in Bawipa nih a sermi hna nan rak si lo i nanmah na zawn cio ah nan phurang Bawipa nih an pekmi hna kha pennak caang hmang ding khi nan rak si. Mah tikah cun zoh lawng te cu fawi lo cu. Kei hna he kan nu he ka ti lengmang mi cu ka dawh phungchim zong he ngai pah ve tuah nangmah rumro hi a chim ding ah naa ruat. Doctor Cung Lian Tuk tin chan ka chimmi ma ka tuah cawk lo a ziah mi hi a ziah mi chimmi cu ka ngaih la. Kan nu he mi phungchim kip he a ngai a ka kuat cu ngaih cawk si lo hin. A ka neng mi phungchim ma a ngaih ta. I chim duhmi cu Khrihfabu ah hin nanmah member vialte hi a to sawsawh i zarh fatin te mi chimmi ngai dingmi nan rak si lo. Khrih pum, Khrih a ṭengnge nan si ve caah hin nanmah zawn ah nanmah part te kha ṭuanvo nan lang nan rak cawl ve hrimhrim ka. Kha cawltertu kha kan leadership system hi rak si. Nubu pawl zong hi manh lo bak in mi kong ceih caan hrimhrim ngei lo lak i an tuahtu dah ding ding hi Khrihfabu rak si awk si cu. Cun nan i manh tuk tikah khan mi thunau hna camnak program hna um ti lo tikah cun mi kong ceih dah lo ah khan zeihmanh rian dang kha um ti tawn lo. Mah caah cun hi equip hi Khrihfabu rian bak si. Mi sersiam hi Khrihfabu rian bak a si. Cuti mi kan sersiam mi hna zong cu mah pawcawmnak ca fang an nung lo in zei si Khrih caah vawlei cungah Khrih tette si ding kan rak si. Khrih tette hi mi vialte he kan si kho dih. E, Bawipa nih hin kan nunnak a kan tonmi thil vialte hi amah ca i santlai ding in a rak kan tonter lengmang i nanmah cio zong hi tette khan awk caan hi in pe hna usih law khan awk nan ngei a ngeimi lawng te nan si ko lai caah Bawipa ṭhatnak hi pumpak cio kan nunnak ah hin a um zungzal. Chim cawk lo hi a um zungzal. I caan tampi ahcun kanmah le kanmah hi kan i zoh i kannih hi hawi bantuk kan si lo, hawi kan tluk hna lo, hawi bantukin dingfelmi le thiammi le cawisangmi kan si lo ti te hna khin kan i ruat tawn i a ngaingai te ahcun kan nunnak lamthluan i kan pah ciomi hi Bawipa sunparnak ca Bawipa nih a kan herh caah khan kha thil hi kan nun ah a rak can caan hna hi tam ngai te. Pathian Bible ah kan hmuhmi cu Faro lungkhawntertu khan nih keimah lo si ti. Lungkhawng khuapi kan lak kan ummi te hna zong Pathian sunparnak caan a si cu. Tak khi si Pathian cu mu. Tikah Faro lungkhawntertu zong hi keimah ka si, dawtnak cun sunparnak keimah nih ka conak ding ca si. Cucaah cun nihin zong kha kan nu he motor cung ram an i ceih pah cun in ka Facebook ka zoh i Facebook zoh i ka fel tak ve ve. Ka siapi nih hin aa ziak ngai ve. Mah cun pakhat pa nih kan phungchim cu thlaici te khi a van tuh i vawlei chungah khan minung kan nunnak ah hin thil pakhat khat in tang ah hin ṭhumh kan si tawn ee. Vawlei chungah khin tuh ta kan si tawn. Mah tikah khan aw kei cu ka tla cang hi tiah lungdongh ding rak si loin Pathian nih hman a kan duh tikah cawisan a kan duh tikah ruamkainak hna nih a kan nenh tawn lio caan ah khin hman awk ṭha kan si khawh nakhnga kan ruamkainak hna kha thil pakhat khat ah van kan khiah piak tawn. Mah tikah vawlei chungah ka phum rua te kan i ruah tawnmi khi a rak kan phum si loin a hri kan hung cawh i thei ṭha kan tlai khawh nakhnga ding caah hin a har bikmi vawlei tang hna in a kan chiah ta tawn. Chim duhmi cu kan nunnak cu ahcun kan tonmi hmanh hi a donghnak ahcun Pathian sunparnak ca lengmang a si. Cucaah cu sunparnak ca i sermi kan sinak in cun ready kan hung si tikah hlanlio i zei bantuk minung kan rak sinak nakin khan kha kan tonmi thil vialte kha hmang in Bawipa dawtnak kan hon pekmi Khrih ca tette va si ding kha kan si. Cucaah Pathian nih hin vawlei mi vialte nih amah dawtnak an theih i amah sin an phak i sunparnak co duh caah khan santlai na si khawh nakhnga kha lam phun kip in Bawipa nih equip an tuah ko. Caan caan cun Pathian nih equip a kan tuah dan pin ngai tawn cu. Pin ngai tawn. Cu Pathian tette kan sinak ah cun Pathian kan dawt ruang le kan minung hawi zong kha kanmah kan i dawt tluk tein hi dawt an tlak tuk ruang khin si lem lo. Dawt ding bak kha kan cawnpiak ko. Hi hi zahan ka chim zong ka chim hi fawi ngai in tuah hi ar ngai. Mi dawt cu chim lo caan caan cun nupi le va dawt nan har ngai. Thlauh hau bak in kan rak i dawi ko hna nain nuam hi kan i um taktak hnu ahcun te mi hi zeitindah zei si capo zong an chim tawn kha pakhat pa kha an min kala sawng sa te fe a kawl ro a hmu ti lo i an nu nih a uar tuk ko hi ta ti aa ruah i kan pa cu turum ro cun kan min kala sawng certificate cun a kawl te. Expiration date hoi hna um sual hnga maw ti. A dih cang hnu piak an sir i sual hnga maw ti ka phang. A duh tuk i a um ko mi hmanh hi ti i dawt lem te hna hi har ngai cu vawlei ah hin. Sihmanhsehlaw dawt kan tlak le tlak lo ah khan rak si loin dawt ding kha Pathian sunparnak ca Bawipa nih kan fial bak ko cu. Dawt ding kha rak kan fial. Cucu Zei ruangah a Pathian hrim kha dawtnak a si. Pa kan dawt tikah kan minung hawi chung i dawtnak ah khan thei a ka tlai. Baibal nih kan timi cu ka pa ka pa ti riangmang i pa duh duhmi tuah nan tuah ṭung lo tiah kan sik lengmang mi si. Cu dawttu hna nih cun a donghnak ah cun zeidah zeidah an phak tawn? Serve the body. Khrih pum caah santlaimi an i chuah tawn. Mah tikah khi step vialte khi zumtu lamthluan ah kan tan a haumi cun ka pumpak ca ka van remh i ti Khrihfabu hrimhrim nih hin khi thil paruk khi aa seh chih dingmi si. Thil dang vialte an a tuah hlan ah khi thil paruk khi thi dingmang in kan i cawnpiak le thi dingmang in mamah khaih in kan rak khaih hmasa hna. Mah caah knowing about God an hei ti ti Pathian kong tam tuk hngalh hi Pathian hngalh rak si lem. Mah tikah atu chan ah Khrihfabu kan taapnak cu tiah an ruah bikmi cu Pathian kong tam tuk kan hngal le Pathian kan hngal taktak lo. Facebook ah an tahchunmi cu Facebook ah friends tampi ngeih i chuncaw hong kan hrawng ve ti sawmtu bak ngeih lo he ka khat an thi. Kei hna he friends thong nga ka ngei i ka adang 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 khum ka duh hna khin ka hmuhmi paoh khi ka va delete tawn hna. Ka delete mi hna ka hngalhmi khan si hlei lo. Hawi tampi ngeimi kan lo nain dawtu taktak kan ngeih lo bantuk khi si. Cu tikah pehtlaihnak tampi kan tuah nain chungmuru taktak i kan lungretheihnak kan chimh ngam dingmi hawikom hna hi kan rak ngei lem tawn lo. Cu bantukin cun Pathian zong hi caan caan ahcun kan a kong hi kan hngalh ngai ko nain hin amah taktak hi i hngal lem lo le i pehtlai lem lo kan um tikah kan Khrihfabu zong hi Pathian kong hi tam tuk pupit cu kan chim ko nain hin kan bu hi Bawipa sunparnak ca tak ah rak kal tawn lo. Zultu hna a rak ser ziar lo. Member hna hi a rak sersiam ziar lo. Mah cun Khrih tette hna kha a rak si ziar lo. Pathian hna zong a rak daw taktak lem lo. Mah ca cun biathlam chungah khin Khrihfabu kha Jesuh nih a sikmi hna cu first love na dawtmi hi na dawt bikmi hi keimah ka si ti lo. A lenglei ah cun aa dawh ngaimi na lo ko. Na cawl na caknak zongah a dammi na lo ko. Na bulletin print ning le na midon ning le nan worship sak ning te hna caan thiah ning thawhlawm thawh ning zoh ah hin nan za ngai ko nan dam ngai ko na nain nan dawt bikmi taktak hi keimah ka si ti lo. Nan tuahmi hi zei si ka hngalh. Cu tak caan tampi ahcun kan Khrihfabu zong hi a dawt bikmi hi Pathian hna si lo khin thil dangdang hna khi a si theo tawn. Minung hawi hna hi dawt tim loin kanmah Lai, Lai rual lawng hna hi i dawt sual hi fawi te tawn. Kanmah Laimi hi kan i hngalh lo kar ah hin mi hi kan pheu ngai ve cu kan nih hi. Lai ka siter lo caan ah khin nan sin hong um ding khi ka ruah ah hin a fawi fawi lo. Nan mit au le nan hnachoi, nan biaruah ning ngaih tikah hin um khawh cu chim lo, um khawh lo hmanh fawi lo. A caah cun Lai sinah kan kanmah Laitlai pawl, myone dang pawl, nanmah kanmah pawl sinah um khawh lomi hi anmah sual rak si lem lo cu kanmah hi kan rak ti tuknak hi a tam tuk ve. Kan sin an hong um zong khin an duh le um hna seh, an duh le um um hna hlah seh ti phun in treatment kan pek hna cu. Si le kong si le kong an tim bak khi si ko. Ti khan rak si lo. Vawlei ah hin kan minung hawi kha ten dawt ding, Khrih pum ca rianṭuan ding kan rak si. Cucu Khrihfabu nih aa sehchih dingmi core purpose taktak kha rak si. E, a pahnihnak ah khan van ka next piak ko ka kei hi ka ta nong ko lo. Bawm ta ko zei ti awk ṭha hlah. Okay, kan Khrihfabu hi Pathian nih hin zeidah siseh ti a duh timi phitchin phitchin piah rih ah kan zoh hna lai. Pakhatnak ah kan Khrihfabu hi Khrihfabu kan timi hi biak an rak si lo nanmah hi kan rak si kanmah hi maw mipum pawl he minung pawl he bu ti cu kan rak si. Hi Khrihfabu hi Bible nih a kan cawnpiakmi cu Peter kuatkhat dal hnih caang kua nannih cu thimmi miphun, Pathian tlangbawi miphun, a thiangmi miphun, Pathian bak nih amah caah special in thimmi miphun nan si ti khi a si ko. Miphun thiang nan si ti. Hi miphun thiang kan timi hi kanmah kan thian ruang a rak si lo. A thiangmi Pathian nih a thimmi kan si caah miphun thiang te auh kan simi si. Cu tikah kannih cu hi miphun thiang timi sullam hi set apart an ti. A thiangmi Pathian ca dang tein thimmi khi kan si. Cun midang he different aa khat lo bak ding khi kan rak si. Cucu zei zawn ah priority kan chiahmi kha si, biapi kan chiahmi kha. Kannih cu Pathian sunparnak ca thimmi kan si caah biapi bik kan chiahmi hi a kan thimtu pa Pathian sunparnak co khawhnak hnga ding caah rak si. Belong to God an ti. Hi miphun thiang timi sullam cu a thiangmi Pathian nih a ngeihmi miphun nan si kan si caah kan rak si. Cucaah cun Pathian Khrihfabu kan timi hi a hong i pum sawsawhmi mibu hi kan rak si lo i Khrihfabu kan timi hi Pathian minung, Pathian nawlngeihnak tangah Pathian sunparnak ca i a nungmi bu khi kan rak si. Kan holh a si si ahcun Khrihfabu hi Pathian sunparnak caah Pathian nawlngeihnak tang i a ummi Pathian minung pawl kan rak si. Israel pawl zong hi Pathian nih a auh hna tikah hin to be different, i dan ding bak ah khin a auh ko hna. To reveal God to nation. Zei ruang dah auh hna? Vawlei mi vialte nih hin a nungmi pa Pathian um ko dakaw ti an theih khawh nakhnga ding ca i langhtertu ding bak ah khan Israel miphun hi thim ko hna. Cu ve bantukin cun Khrihfabu hi nihin hi Bawipa nih a thiangmi miphun thiang in a thimmi kan si. E, Marks of a Holy Church an ti miphun thiang a thiangmi mibu taktak Pathian nih dang tein a thimmi minung hna an umnak Khrihfabu sining cu an ti. Pakhatnak ah lamkaltu pahnih 42 kha an lak i biblical truth biatak kha ṭha tein an i cawnpiak. Biatak kha ṭha tein an i cawnpiak. Lai ṭha zong hi keimah lila zong pastor ka sinak chung hin kaa phuhrun ngaimi le member pawl he nan hmai ka hei khah ngai lomi hna pakhat cu biatak hi ṭha tein kan in cawnpiak hna lo. Lai ṭha sa i pei ka ti. Hei cu ko nanmah cio hi bochanmi Khrihfabu bochanmi vialte hi biatak von ruah ah hin dakaw minute panga cun holh awk nan ngei ti lo cu. Kolomai parathlei le pial hau si lo le CNF thangchiat hrawnghrang he ṭhial lo ahcun dih Pathian kong ceih ding hi dih lo cu kum 40 kum 50 kan si cang hnu an dakaw Pathian kong ceih awk hi minute pahra ceih kan ngeih lo cu. A ruang cu kanmah pastor te hrimhrim nih hin kan member pawl hi Pathian bia thukpi in kan cawm hna. Mah caah Lai Church ah kan cawn a haumi cu hi Pathian biatak nih hin a kan ciah dih i kanmah le zawn cio kan herhnak zawn cio na kan ciah i kap ni har vainam bantukin a harmi biatak nih kan nun hi thlen khawh thleng ding tiangin biatak hi rak i cawnpiak ding si. Cucaah cun mino sinah kan van aupimi cu 2030 ah hin CBCUSA siseh vawleicung pumpuluk Lai Church mino vialte Bible study tuahmi miphun kan si lai ti zong aupi cu. Bible study tuah hi ngai ngai cun aupi ding si lo cu tuah ding si cu. Doctor Cung Bik nih a kan chimh i arsa cu a kio zong thaw lo. Lai chumh zong thaw lo, a ei ei a thaw bik. Bible zong hi a theih ngaih. Ngai ngai cu ṭha tein study tuah i i nunpi ah rak thaw bik cu Bible. A tikah ka chim ṭheo cu Dallas ah an bawmmi nu, rang nu um i a tatawk khi sang taktak nganpi khi si. Mirang hi design phunphun an um hi Mandali design um khi cu mai ti nawn pi um hi. I phun khi si ve cu hi a biak zong rak bawm tawn cu. Mah cucu zeidah a tuahmi si ti si ahcun refugee Laimi phanmi pawl kha ṭhutdan pek si. Cu ṭhutdan zong cu a chiami a lu khan kha a thiar. Khi Texas ka dual hna temperature 110 khin thlanber bor pi kha a thiar cu. Mah cu mi kha bawmh hal awk a theih lo ti keimah bawmh a hal le kan pahnih cu kan thir zungzal cu. Hmaisia nawn ah cun na ruang nu hmanh nih bawmh men pathiar piak lo cu ka ti ka huam bak na lo in kan ti. Mah ahcun zeidah aa bei peng ti ahcun Laimi nih khan Lai zal an pek i NIV Bible Study Bible pi khi chah pi kha a san i aa tenh tuk ka han a tlum hnawh kha aa tlum lo a rek taktak khi si. Doctor Chan Thawng Lian chim in kan chim si ahcun voi voi hmanh aa tenh ding khin aa aa tet. Ma cu thilrit cawi pa cun mah pi ca bei zungzal ko. Voikhat ah ka sim tuk cang i mah a Bible cu hna hnawh tuk cu ṭhutdan kan cawi ah khan a ke te hna aa bet hna hnawh tuk. Si tung pa bak. Zei he cu na Bible cu na bei zungzal na chiah lo ka ti. A ka lehmi cu thawng nanmah miphun kan bawmhmi hna hi ka miphun zong nan si lo ka hngalhmi zong nan si lo. Laimi cu hei tuak law ṭhutdan a pek hna khin an duh lo ahcun khirh cu a laka bak a pek hna inn an va pekmi khi khirh kha keimah an ka fial ve cu. Sia Thawng nai a rak kan kunmi kha a ṭha setsai lo a dang kan pe kho hnga ti. Mah kha a thin kan hunter peng mah kha mu. A ka timi cu nanmah hi Pathian nih nan pawngkam i ummi mihar kha na innpa kha nangmah naa dawt bantuk na dawt lai i sifak na hmuh hlan na bawmh lai tiah Pathian nih nawlbia kan pek caah kan bawmhmi hna si ti. Ka miphun zong nan si lo, ka hngalhmi zong nan si lo. Kaan dawt tuk hna caah kaan bawmhmi hna si lo ti. Pathian nih a ka fialmi rian ti ka ṭuan caah si ti. Cucaah cun a ti, nan sin in ka thin a hun tikah hin hi Bible hi kaa rel lo ahcun chunhlan ma kan bawm kho hna lo ti. Ka thin a hun tikah hin pei nan cung hna ka ngaihchiat tikah hin pei hi Bible hi kau ta i ka thla ka cam ta ka rel ta cu. Kannih cu kan thinhung zong rel hlah, kan thanor zong a rel hlah. Chungkhar pumhnak kan tuah pastor kan pek. Inn thar lu ah pastor pa na herh la maw kan hei ti kan hei pek. Kanmah nih cun rel phun hrim kan ruat lo cu. Mah minu nih a ka timi atu sau deuh kan hong um hin ka lung a ka tawngmi pawl cu voikhat cu kan youth camp ah khan cawnpiak sawm i cu zong cu Bible cawnpiak zong khi si lo sianginn hi zeitin dah nan kai lai timi cawnpiak tu ah khin ka hman. Phungtluk bia cawnpiak tiam man a thiam tuk i ka khuaruah herh re. A thiam tuk laklawh a pumh dih khan ziah mi hin a thiam tuk ṭung ka ti. Ziah MTH awng mi ka sin thei lo maw ka ti cu. Bible siang rak wan hram ka thei lo. Thei hlah e ti cia kai man ang pe tang sa deuh ka ti ka lungchung ka ṭih ziar cang man ka ka si ngam ti lo. A ka timi cu ya cu pastor cu na ṭuan lo ka ti. Pastor ṭuan ding ah Bible siang kan kai lo ti cu. America ram ah hin kanmah chan ah cun ti nu paohpaoh hi chungkhar hi thlarau le biatak in an hruai khawh nakhnga nu paohpaoh a tlawm bik M.Div tal on ding ti hi American nih kan rak ruahmi si. Chungkhar nu bik paoh hi kannih cu M.Div on cu ceih hlah u BTH kan han on ahcun Lai lei pastor ṭuan hi kan huam tuk ti lo. Hakha le Thantlang tal le um ding mu dong ṭhawng chas Khuatelei ahcun kan kal kho tuk ti lo cu. Mah tikah America ah hin chungkhar hi thlarau le biatak in nu bik nih hruai khawh nakhnga chungkhar in nu bik cu a tlawm bik master M.Div tal hi Bible siang kai lai ti hi rak kalpi si ko ti. Mah ca cu kanmah chan na tung paoh cu a tlawm bik M.Div kan on lo, MTH kan on lo hmanh ah M.Div kan ong i a ka lehmi cu thawng a ka ti. Zeitin in dah Pathian biatak in chungkhar fanu fapa cawnpiak ding, va le hna zong Bible ning tein pehtlaih ding ah ṭuanvo a ngeimi nu nih hin Bible ca ka theih ve lo cu zeitin dah Pathian duhnak ka tuah khawh lai? Cucaah cun Bible ka theih hrimhrim hau i a cawn zong ka cawn ve hrimhrim ka hau i pastor ṭuan ruah a si lo Pathian sunparnak ca hi Bible hi cawn a hau timi kha ka ṭuanvo a si caah ka cawnmi si ko. Cu ka ruat cu cu Lai nutung pawl Habakuk kawlter hmanh GPS a haumi pawl nih chungkhar thlarau biatak he hruai ding aw hi anmah santlaih lo kong si lo kanmah a cawnpiaktu pastor te santlaih lo pei si hi ti kha fiang ngai. Cun a rak biapi tukmi cu Jesuh Khrih a thianghlimmi a thianghlimmi mibu tiah Bible nih a kan ti Khrihfabu cu a thianghlim taktak a thiangmi Khrihfabu taktak nih cun biapi bik in chiahmi hi le biblical truths Bible biatak kha a ṭha tein an i cawnpiak. Atu zong kan buaimi hi zoh law Lai cha caah hin nih chuak tukmi cu. Pastor nih maw Khrihfabu hi a hruai awk si. Khrihfa upa ti ti te hna kan buai cu. Atu lio biahal tam bikmi cu pastor nih maw Khrihfabu hi a hruai awk si. Khrihfa upa ti dah ti si ka ka lehmi hna cu hi cu. Ahohmanh nih nan hruai lai lo. Jesuh nih hruai lai. Nan rian cio nan ṭuan lai mi rian a ṭhen hlah u. Cu tikah senior le Khrihfa upa rian cu zeidah si ti cu khoika dah um? Bible a um cu. Khrihfa upa Bible study hna um lo ahcun pastor rian hna va theih sual fawi te. Pastor hna nih Khrihfa upa rian kha va theih sual khi fawi te ve. Hachoihnak cawk kong pastor tu le lek meeting i dir hei ti phun thutdan jong zei dah kan thuh lai zong i thlak hau lo nan du vom hachoihnak nan cawk zong poi lo hachoihnak caw ding te nih kan cawk ding si pastor wa thlak lengmang hau lo cu lo kha kha atu cu pastor zong nih kan rian kan hlah Khrihfa pa zong nih nan rian hngal hlah. Hngal lo ve ka kan van i ton tikah cun ka dawn hna zan ka chimmi wrestling si ko mi cu hi phun ah kan chuak i cu bu ah cun thlarau le biatak thlet awk a um in um kho ti lo cu. Cucaah biatak nih a hruai lomi bu ah kan can tikah khan zeitindah kan hruai? Opinion nih a kan hruai cu ruahnak nih tradition kal tawn ning nih a kan hruai. Ah, lungpiak in ai tipin kan rak kal tawn i hitin cu a si deuh lo kan ti cu a si deuh lo ka dan na lak ti zong khan lung in kan rak tuah tawn ko ti khi eh CJC kan rak pum lio cun thin si lo eh hi cu ka cohlang ko cu cu khoi ka dan na hmuh ti ka hmuh lo zong ti cun kan rak kal tawn e ngah lo eh ti si cu ah kha traditional nih khan kan thluak kha Zokhua tlangval pawl kha Hakha kan tlawng an ti cu anmah an ka chimhmi mu. Annih bulletin an rak hmu bal lo Zokhua pawl nih. Mah kha bulletin inn hmai an phawt pin ah khan ticket ah kan ruah kan kir an ti cu. Zaangfak hna. Cu ticket ah ruat a kirmi pa zong cu US plan ve cang. Amah na ka chimhmi si. Ka dawmi sin ma chim lai cu cu Zokhua pawl bulletin an hmu bal lo ti hrimhrim he. Mi hmai khah ding si lo Dr. Hre Kio ko kan si fawn ka ti. Hi tu ko lo bulletin print khi asan siang bawipa te nih pian kan chimmi si ko. Atu cu Lai cha za hin ti bulletin kan hmang ti lai lo timi meeting tuah kan bu ko ngam men tong la. Ma cu tluk cun traditional hi kan i ziak cu kal tawn ning hi kan i ziak. Caan thiah zong khi a hnu le hmai leh sual ci cen ah hin bu chuah ngam mi kan tampi cu. Khi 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 Bible biatak nak nakin khi bantuk te hna kan rak i buaipi deuh. Kan buai ding si lo cu khi khi. Mah ca cu kanmah he bulletin hrawh fong ta kan si te online ka chim no. US ah hin bulletin hrawh har tak cu. Kanmah lawng nih kan hrawh khawh. An hnu hrawk mi pawl cu kan hnu nan si. Nan nih cu bulletin print lo cian nan nan thok rua nan bu kha si ma. An print ko te. Ceih chun te ka do kan hrawh lai ti me maw ve da nan lawng ha ka fiang lai cu cun a duh lo bik mi ha mi si men la lung in lung in si ko mu nuna zeitluk in na tradition an kan ziak te kei le bang hi cu pup rak fel tuk in ko tu tiang te hi lung in bulletin ICB IBC bulletin maw Zion bulletin Thantlang bulletin pawl he Kalaymyo Carson Chat bulletin Rengkun LBC bulletin he A ning ti bak in ka zah rih tu tiang te. Hello. Hey, ma lian nu nan ma LBC ta zong ke. Chairman pa hong dir lai Bible rel lai se mai. Thlacam pa pong dir ter la cam ter la. Amen kan ti lai ZBC hla ve khat kan sak lai. Cun thawng an thanh lai ko cu. Cun solo an sa lai, thawhlawm khawn lai, hmai an ra lai. Ka ngaih mi vialte pi hman ding lo keyboard te khan tum lai, thiam bian um lo sia tum lo te um lai. Thla an cam lai, group song an sa lai. Zapi thla an cam lai. Mah cun kan thlacam kan ngeih piak timi hla an sa lai, piak thak zeisi Baptist deuh mi pawl nih. Mah dih hnu cun choir kan sa lai. Bible ca an rel lai, choir an sa lai, mah cun an sermon lai. Mah cun thangṭhat chuah hla kan sa, cawnpiak kan ṭin lai. Vanzalian pa te pawl hi inn hmai lak phak an ding lai, dang pawl kha lai kan bawk lai. Makha system pi kha Khrihfabu kan ruah cu Laimi nih hin Bible nang kan duh deuh makha kha. Bible nak kan duh deuh. Makha bulletin te kha hram thok thlacam pah dir hlan i praise and worship dir sual ahhin cun ti a hmai zat nan koi nge nge lai fiang. Mah tluk cun traditional nih hin a kan uk. Cun kan uar tuk rihmi cu preference maw kanmah uarmi khi kan uar tuk. Bible a si maw si lo ti zong khi kan ruat lem lo. Kan uar cang hnu ah khan cun uar thlawh ning kan uar ko. Cu tikah hi a thiangmi miphun pawl an i dannak Khrihfabu ahcun hawi hlei tein thimmi an sinak fiangmi bu nih cun biapi bik an chiahmi hi in si Bible biatak kha si. Cucaah cun zawn ah fak deuh in kan am tawnmi cu Lai church hi Bible biatak kan i ruahmi tlawm tuk um lo tluk si. Mah ca cun Bible biatak te hi biatak taktak tein i ruah ko si hi biatak he ti hi introduce ka tuah ṭhan. Pahnihnak ah hi a thiang a thiangmi miphun thiang kan si Pathian thim bakmi miphun kan si ti a hngal taktakmi Khrihfabu cu Rom 12 pakhat pahnih bantuk te khan an nung tawn. Rom 12 pakhat pahnih ah kan timi cu vawlei kal ning in kal hlah u ti khi si. Vawlei kal ning kal hlah u. Vawlei kal lo ning in Pathian duh ning in Pathian sunparnak pe dingmi nunnak ngei u ti kha a tawinak tein cun a kan cawnpiak. I ngaihchia ngai an ruahmi cu US ah hin an ti. US in nu le va aa ṭhenmi hi an ti. Atheist nakin Khrihfa an tam deuh ti si. Atheist pawl hi an rak ṭhen lo deuh an ti. Cui ka dawl hna Pathian hmai le minung hmai kan biakam a hei ṭhat ve ning khi zoh ko angkerang kan i hruk ni ah khan cun a thaizing kan philh cu a zan ni let phuai i ṭhen bak kan hmai chia cang thihnak ah siseh nunnak ah siseh kan hei nal ve ning khi tluk bia aa kammi pawl khi zakhat ah 95 na ṭhen ko cu USA Mah cu Pathian zum bak lomi atheist hna hi an rak hmun deuh cu. Mah tikah chim duhmi cu holy living timi kan character ah hin Pathian thim hleimi kan sinak kha standard a um lem lo. Hi thimmi taktak Khrihfabu a si fiangmi hna nih cun biapi an chiahmi si. Sau lai caah pathumnak ah Peter kuatkhat dal hnih caang kua. Hiti i Pathian nih a kan thim hleinak cu ti a muimi vawlei ah hin Pathian thil khuaruahhar a tuahmi vialte hi thanh dingah tette si dingah thimmi kan si ti kha an fiang i Jesuh Khrih kong kha ṭha tein a aupimi an si. Anmah hrimhrim kha Khrih a nutling patling sinak kan timi hi samsau te hna khi rak si lo, balah ṭhat te hna khi rak si lo. Khrih muicuang chin lengmang i ṭhen kha a rak si. Mah tikah Khrih muicuangmi Khrihfabu kha an si tawn i Khrih muicuangmi kha tampi a chuahtermi bu ah khan an cang tawn. Cucaah holy people timi Pathian nih amah minung ah cantermi mibu kan si tikah hin kannih cu priority kan chiahmi hi vawlei kal ning in kal lengmang loin Pathian sunparnak kha biapi a chiami kan si ding kha a rak si ti tu in kan donghter ning. Pahnihnak ahcun loving family anih hi kan Khrihfabu hi aa dawmi bu, dawtnak in a khatmi bu a si ding kha to be phitchin a si hnga ding mi ah hin dawtnak in a khatmi chungkhar khi si hna seh law ti kha Bawipa nih a rak tinhmi a si. I lamkaltu pahnih 42 47 kan Khrihfabu kong kan hmuh i Pathian an thangṭhat ṭi lengmang ti rawl an ei ṭi lengmang pakhat le pakhat thla an cam ṭi an ngeihmi an i hrawm pakhat le pakhat an i bawm. E a har ngai dingmi Louisiana hna cu a har ngai dingmi cu an ngeihmi vialte an zuar i aa zat tein an i ṭhen. Cu a fawi ding si lo. Atu chan an tuah ti ding si lo. Va u si lo kan duh le lo. Lo keimah zong nih hin kan duh piak hna le lo ruang cu nan i si dih lai. Mah tluk tiang khan an rak i daw ko ee Khrihfa pawl hi mu. Mah ti an i dawt i pumkhat an sinak rak lang ruangah khan Khrihfa timi hi mi nih an rak auh hna nak cu oh nih hi Khrih zultu an si an i daw tuk i Khrihfa an si tiah Khrih a fale an si tiah an rak auh hna hi. Khrihfa timi min he kan kan theih tawn bang anmah le anmah nih pekmi si lo cu an i dawt tuk ruang i Khrih an zulhnak pumkhat an sinak a hong langmi kha zumlotu pawl nih an hmuh i aw an nih Khrihfa an si tiah an rak auhmi hna nawng si cu mi Ngai cu. Nihin kan bu hi zoh hna selaw Khrihfa an si ti awk i von auh awk kan si nain khan ko lo mei. Kei zong mino nih challenge tawn cu sia thawng zia dawtnak kong nan chim lengmang nan chim lengmang pastor te nan i dawt lo kan ti cu. Ka dawt hna dawt hi rak fawi lo he chim bantuk si lo ka ti tawn. A chim hi fawi na a dawt hiar. Bible nih cun hi kan Khrihfabu cu aa dawmi Khrihfabu siseh ti kha aa dawmi mibu an umnak siseh ti kha tinhmi si ko. I Rom 15:7 aa daw taktakmi Khrihfabu cu an i cohlang. Acceptance timi a um i minung pawl kha an cohlan an si ding tein an cohlan. I Khrihfabu an caan caan ahcun a felmi zahan ka chim bang khan a felmi vialte hi kai hon peng hi cu a nuam ngai cu. Kannih hawi hna cu pastor kan si tikah pulpit cung kan dir lengmang tikah hin pulpit cung dir lo tu hi sual a lo cang cu. Pulpit kha kan i ziar tuk i Sihmanhsehlaw nanmah kanmah Khrihfabu chung i hi tluk i kan cawlcangh ngam bantuk te hin biakinn a phan bal ve lomi pa a van pianthar i a hong phak tikah khin kanmah bantuk hi a si ve rua ti ruah ding si lo. Ani cu phak king a phak bak ah khan a tha thek cang cu. Innka a hong luh a kut nan tlaih bak khin ṭin duh cang cu. Cu in nan pawng hong ṭhut i tu beo nawn nan rak zoh lo bang ahcun a hmai zoh caka pum nai sai ti lo timi me seh he khan a ṭhu i pei pum ti lo dingmi biachahnak an ṭin fawn. Mi kan welcome tawn lo Khrihfabu ah. Kanmah he aa khatmi, kanmah he aa kommi pawl lawng kha kan i nuam i kei hna nan bu rat cu nuam ngai cu he ka mit ka au ko ka theihmi lawng te nan si. Van ṭin bak ka ko seh ṭi kho ding lawng te. Cu nuam ngai cu. Sihmanhsehlaw sualnak he sual phuhrunnak te hong mi pa ca cun kan sin i hong ṭhut ve hi har taktak. Kan hnulei cu ICBC ah khan member an la i minung pathum hrawng te khan si. Lakter sawh ko lo cun ICBC cu mipi don ding khan mipi lei kha van hel ta o ne van hel cu. Mah cun hmailei hi rak zoh ṭhan ta mu an zoh ṭhan i khan thla an campiak tawn hna cu. Dr. Charlie he kan ṭhu i ah ka duh ngai can sang pawl cu member an la ngam la lo. Ngal chan sang kan in nek ngai hna. Ka dua ngal chan sang phul member an la ngam bal la lo. Ziah me ka ti. Ka duh mi thong khat zanga hmai i ti hei dir i ti hei zau kan an la ngam lo. Kan Khrihfabu han caan caan cu mi kan don lo tuk ah hin accepted kan si lo tuk tikah khin khi mi tampi hi kan Khrihfabu hin an i phrung tawn. Phrunnak an nei an rang tawn lo. Ngaingai cun Khrihfabu hi mi phrung ding in treatment a pe dingmi bu rak si loin an sining bak in mi a cohlangmi bu khi si ding khi Bawipa nih a kan duhmi si. Pahnihnak ah care i thilrit chang ding a si Khrihfabu hi maw. Pakhat le pakhat kan thilrit kan chan bak ding khi si. Mizaw hna um zongah kan i zohkhenh ding si. Cun utar deuh hna an um zongah, nuhmei hna zong an um zongah, new believer zumtu thar tete an um zongah zohkhenhtu dingmi care hi kan rian a rak si. Hi Khrihfabu bu khat a um ko i kan i zohkhenh ning kha biapi kan i chiah ning kan i dirkamh ning a ṭhat tuk lo sisi ahcun insurance company nakin khin tlaihchan awk a si lo deuh hnga. A ruang cu insurance company pawl he kan zawtfah sual si cun an fel tuk cu chawnh khi. Kanmah nak an fel deuh. Kei hna hi ka chim ṭheo cu motorcycle Kawlram kha i cawk kho hlah ding kaw ka thin hung e. US ka phak bak khan kaa chawk Yamaha he. Nakpi si bum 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 bum. Than khawh ding hi ka ruah har si. A lunglen caah vah bak khan vah aa tim. Chiah ko tu he rasa um. I mongcan zong cum ve lo mi fanau ka chia tu he license update tu ti lo kum thum rong cu ta ko li. Ma cu Yamaha ka cawk lio ahcun ke insurance khi thlakhat ah fak nga Yamaha khi club pawl nih khin cawk si cu. Ka thih tikah khan mah ka club nih khan liam piak si. Mah cucu zeidah na lawh ti he zarh fatin te an ka chawnh cu an ka ṭhek. Khua ka ruat tawn cu mi hi Yamaha insurance he lai chas nak an pe mi zohkhenh an fel deuh hi. Cucaah cun TGE member a lami vialte he Yamaha cycle ka cawkter hna. Khua ka ruat tawn cu. Cucaah cun thawhlawm siang ṭung lo i ka thih tikah ho nih dah a ka vui te kha ti phan sawsawh i member lami pawl hi la hlah u Yamaha i cawk u law insurance cawk u law cheuhra cheukhat nan tet ta sipuai in tuak zong aa kai deuh zohkhenhnak zong an fel deuh. Chim dum cu Khrihfabu hi kan i dawt lem lo ahcun Yamaha club tluk hmanh a si tawn lo cu. Kannih cu thilrit i hrawm bak ding, thilrit i chan bak ding, zumtu thar tete num tik zongah hin hmualphoh si loin kanmah tu nih thlarau le biatak in cawisang ding si. Ka chim ṭheo cu Lai cha zei kan thadernak cu kan lak i thil pakhat khat a lem cangmi hna an von pianthar tikah khan Khrihfa upa te hna nih khan nangmah pa pianthar hi cu zote zote ninga hmanh na khang lai lo ti kanmah tu nih kan sawh chih hna cu mi fanau har la fe te ah pianthar amah hmanh khi ti um khawh nak le ca kum 20 deng mang caan rak la mi kha cu lo ei nangmah pa pianthar zote zote ni 20 hrimhrim na rau lai lo kha a rawh lomi kha amah palh si lo cu. Hon pianthar mi von cawmpi kha dawkaw pawngkam zumtu hoi kan rian rak si cu. Nung lak hi tuah, ṭhawng lak hi tuah, a der si le dirpi i thlarau no te han si tikah khan cawhnuk ei tikah cawhnuk pek i rawl hok khun pek i mansan a tlaih tiang dirkamh kha caring tuah kha loving family pawl aa dawmi chungkhar i kan rian khi rak si. Mah ca cun Khrihfabu ah hin ṭha tein chiat ṭhat i zoh i dirkamh hi Pathian fialmi rian hrimhrim rak si. Mah belte cu keimah nih ka doh pahmi cu Khrihfabu rian hi chiat ṭhat zohkhenh lawng hi a si lo. Lai pastor pawl he inn kip thlacam vak ding, Lai zal i vei i inn kip a vak i mi pakhat hmanh an pianthar lo zongah a fel ti i huah fawi te hi. Khrihfabu hi tazi nazi pi lawng tuah i zultu hna ser ti lo, thawngṭha hna karh ti lo, mi nun hna a thlen lo ahcun kha tazi nazi zoh kha isi charity rian kha si ve hoi Catholic charity rian kha cawh sual lo ding kha biapi tuk. Sihmanhsehlaw hi kaltak awk a si lo ti tu ka ruah ding si. Cun hi Khrihfabu hi Bawipa nih zeidah siseh ti a duh kan ti rih si si ahcun sau lai caah a muimi vawlei ah hin ceunak thawngṭha a ceunak thawngṭha ceunak siseh ti hi a duh. Matthai 5 13 16 in nannih cu vawlei ceunak nan si kan ti. Cucaah cun the mission of the church kan timi hi Jesuh Khrih nih Khrihfabu hi mui chung te ah aa thup ding in zeitik hmanh a au bal lo ti si. Zumtu nanmah innchungkhar khar cio zong nanmah pumpak cio zong hi mui chungah i thup ding in Bawipa nih an au bal hna lo. Khrih caah ceunak si ding tu khan auhmi kan rak si. Mah tikah ceunak church pawl cu zeitin in dah mui mui lak in zeitin dah nan ceu lai timi kha Matthai 28 19 18 20 tu zan kan van relmi ah khan Bawipa nih thin a kan fial. Pakhatnak cu tlaumi minung sinah khan kal u. Jesuh cawnpiaknak ah hin tlaumi pawl nan sin an hong phak tiang hngak hna u ti um bal lo ti. An tlaunak hmun bak ah kawl hna u ti hi Jesuh cawnpiaknak si. Mah ding cu kawl bak hau. Member zong hai tlaumi zong kawl hna bak hau. I vawlei a tlaumi vialte zong local church nih hin a kal hnawh hna kawl hrimhrim hna. Zia Laimi Khrihfa kan si. Van kai hngak i um sisawh ding kan rak si lo. Vawlei billion 8 chungah billion 5 hel tla hnga dingmi hna kawl i zungzal nunnak phakpi kha kan rian rak si ve. Pakhatnak cu kal hna. Pahnihnak cu Jesuh kong hi fel tein chim hna. I kha vawlei ceunak nan si timi ah hin thawngṭha khi a chim duhmi si. Mah ca cu thawngṭha fel tein caan zong ka chim bang khan kan aupi hau Rom pahra hlei ni. Na chim lo cu zeitin nan theih awk hnga? Mah ca cu nan innchungkhar khar zong hin thawngṭha hi ṭha tein i ruah ding si. Mah ca cu nai zong ka chim Lai church hi kan herhmi cu kum khat voi khat crusade tuahnak nakin nu le pa vialte hi zeitin in dah kan fale thawngṭha kan chimh hna lai timi how to share the gospel training te hna tu hi kan herh deuh cang rua tiah ka ruah ko. Ruak cu nan piak nan piak thar tuk cang hna cu Laimi hi. Fek kheuh ngah sel nan fek he kuat pak na kual dingmi pawl zong hi thawngṭha chim lo pak e a hmur a chimmi nan tam tuk rih cu. Thawngṭha chim khi si. Pathumnak ah zumtu thar kha tampi tipil a pemi an si. Palinak ah teach to obedience an ti. Khrih nawl ngai dingin Anmah le anmah kha mi a cawnpiakmi an si. Ṭha tein a cawnpiak Khrih nawl ngaih ding. A donghnak ah zultu tampi an ser. Cuti nan sernak cu Jesuh Khrih nih timi cu cucu zultu tampi chuahter kha thlarau thlarau thei tampi tlai si ti Johan nih. Hiti thlarau thei nan tlainak thawng cun pei a ka zultu nan si hi mi nih an hngalh i van i ummi ka Pa nih cun sunparnak a co cu. Hell tlang hnga dingmi hna nih Jesuh an zulh tikah hin Pa Pathian nih sunparnak a co. Cucaah cun zeitik ah dah, zei ruang ah dah Khrihfabu nih hin vawlei a ceu lo a ceunak a muih tawn kan ti si ahcun pakhatnak ah Khrihfabu a dir chan kha program in a san ṭhut. A dir chan kha tuaktan ti lo khan program in an tuah thlang le zei ruang dah kan tuah ti zong um lem lo. Cun leadership a kai chim ṭheo tawn cu Khrihfabu ah kan tuah dingmi cu Jesuh nih tuah hnga dingmi te kha si. Nubu cawnpiaknak kan tawnmi cu Jesuh hi Louisiana Chin Baptist Church ah nubu chairman ṭuan seh law ṭuam khawl lai maw? Kan mino chairman ṭuan seh law sa that lai maw? Gospel team ve khat a kal lai maw? Lai mino paoh i activity ahcun sa voi hnih thah gospel team voi khat kal support de voi khat tuah picnic voi khat kal rili kam na ti lio. Mu cu kan luat kho bak lo cu lai cha se. Lai nu bu paoh ah fok ṭhuam khol ate. Fok ṭhuam khol. Ningzah phen in thlakhat voi khat chun hnan rawl ul thlacam. Buan don thlacam. Um lo mah lo i. Mah cun Laitlang a ngakṭah pahnih zoh. Kan tuahmi pawl kha Jesuh Khrih hi kan dirhmun ah rian ṭuan sehlaw a tuah ve hnga maw? Do what Jesus do an ti cu. Jesuh nih tuah dingmi tuah ko. What would Jesus do? Zeidah Jesuh nih cu a tuah hnga? Jesuh hi kan Khrihfabu ah hin hruaitu ṭuan taktak sehlaw program tampi a ngol lai i atu kan chimmi Khrihfabu umchan tu hi aa seh chih lai ṭuan ko lai. Thlarau tlau kawl lai zultu ser ko lai ti cu Jesuh. Pa Pa Pathian na duhnak bang si ko seh a ti lai i Pa duh ning bak in khan rian a ṭuan ko lai. Amah nih ruat chom lai lo. Cu tikah zei zeitik ah dah Khrihfabu nih hin kan ceunak kan thlau? Khrihfabu dirhchan a sinak kha ruat ti loin program nih a kan mawngh tikah khan a ceunak tlang tawn. Traditional church timi tu nanmah kanmah pawl he program ran khawh kha Khrihfabu hlawhtlin a ruatmi kan si. Khakha kan thihnak si. Tu nan mah bu kan chim si ahcun thla hnih thla khat a voi khat nan rak i pumh tawnmi atu zarh fatin te nan han i pumhmi te hna thla khat a voi hnih nan rak i pumh tawnmi tu zarh fatin te nan han i pumh tawnmi te hna he ṭhancho ngai hna ke lo cu traditional cha cu i ṭhancho a si le si lo hi kan hngal bak lo. Hi hi zarhkhat pumh khawh hmanh hi maklak phun an um cu tu hi. Asia thawng zarhkhat ve khan kan i pum ve cang aw hei ti le Donald dah ka zoh dan hrim ma cu si cu. Na kan cawn piak kan nek lai cu zarhkhat ve khan. Ka Donald cu zarhkhat ve khan pumh cu program si cu. Mai hi Khrihfabu hi zarhkhat ve khan pum ding men khi si lo cu. Pathian ca ceu ding mi Khrihfabu si. Program ran sok khi si lo. Thlakhat ve khat rawl ulh kan tuah khawh hi ti hrawng hrang. Mino Bible study kan tuah khawh hi ti hrawng hrang le mission pei pahnih kan thlah cu hi ti men khi rak si lo. Khrihfabu hi vawlei ca bak hi ceunak program nak nak in a mission duk aa seh chih dingmi kha rak si. Zeitik ah a muih rih tawn kan ti si ahcun comfort replace sacrifice an ti. Khrihfabu hi a ceunak a muihtertu cu Bawipa caah nun raithawi nun ding kha nung loin saram te um duhnak nih hin Khrihfabu hi a ceunak a hmih lengmang. Tawlo nanmah vialte hi Pathian ca vailam tung put i a cawl dingmi kha sacrifice pumpek duh bak loin nan saram tein thlakhat zarhkhat voikhat pumh te lawng nan i rinh tikah khan nan Khrihfabu kha a ceu tluk in ceu loin a ceunak a dul ti khi a chim duhmi khi si. Pathumnak ah tradition, tradition replace obedience an ti. Khrihfabu a kalnak kha Pathian nawl ngaih tim loin an rak kal tawn ning te kal khawhnak tu kha pi lo an si. Ngai cun Khrihfabu cu kan rian cu si Bawipa nawl ngai ding kan rak si cang. Tuah aw timi kha tuah ding. Traditional nih tuah hlah u ti zong ah Bawipa nih tuah u timi kha tuah ding kan si cu kan si. Traditional nih tuah u ti zong ah Bawipa nih tuah hlah u ti tuah lo ding kan rak si cu. Na tikah kha kal tawn ning kil nih khan ah ti kan rak kal ning si lo ti nih hin hi Pathian nawlngeihnak nakin sang deuh ah kan chiah tikah Khrihfabu hi hmual ngei tawn lo. A ceunak kha a tlang kho tawn lo. Mah cun Khrihfabu hi a ceunak a tlan taktak tawn cu nawlngai tein a um tikah cun sacrifice pumpek nun raithawi nun a neih tikah mah nih cun Khrihfabu um chan kha program nak sang deuh ah a um tikah cun member pawl hi member become consumer an ti. Khrihfa tampi cu mall i thil an ṭhumh caan i thil cawk a vat mi khi kan lo an ti cu. Khitlei ah khan $5 on sale, 5%, 20% khoika dah ka kal ah ka miak deuh hnga ti phun khan Khrihfabu hong i tel bak hi mah miaknak ca ruatmi. Zeidah thlarau thazaang ka lak lai, zeitindah zei si an ka cawnpiak lai, zeitindah kan sukkhurkhar ca kan miak lai, zeitindah Pathian nih thluachuah a kan pek lai ti phun lawng te ruatmi khi consumer Christian te na mah lawng te hmuh a duhmi Khrihfa mah lawng te ei lei co lei lawng te duhmi herh caan ah Pathian khan king ta. David Plan nih cun zumtu tampi nih cun Pathian hi vending machine phun a kan hman ti cu. Vending machine cu nan theih ko ke juice pawl kha chungah khan din ding pawl khan chiah kan ti hal paoh ah khan kan bank khat kan van siah number te kan lak i kung a hong tlai kan van din i kha vending machine hrim kha herh zong kan herh ti lo kan chuah tak ko i a zarh zong kan zarh ṭhan ti lo. Caan tampi cu Pathian hi kan herhmi hon hal ding phun, bawmh hal tak i kal tak phun in vending machine phun a kan ruah hi. Pathian hi vending machine phun a ruah ding rak si loin amah hi khuasak ṭi, amah caan nun raithawi ve, a sunparnak caan nung ding tu khi kan rak si tawn. Mah khakha consumer Christian pawl kan si tikah hin Pathian kha vending machine ah cang tawn. Cucaah cun purpose driven church focus kan timi ah hin biapi ngaimi cu a ceunak dul lo ding a si ti hruaitu nih kan fian i pastor nih kan fian i kha ceunak Khrihfa pawl nih zeidah an tuah tawn timi nawlngai tein tuah ve kha kan rak herh. Cu tikah cun Bible nih a chimmi a ceumi Khrihfabu pawl cu zeidah an si ti kha theih hau cu ti. Khoika dah kan hmu Bible chungah a um. Cucun Bible kha thuk deuh in khin kan va zoh khiah hau. I Bible ca hi biapi tuk i Bible biapitnak kong kan chimmi vialte lakah cun Dr. Sui Tial hi thiam bik rua te ka ruah i Kawl hal kan cawnpiak i Wih na ti su ba le tiah kan hal i kan bu pawl nih kan thei lo cu thlarau theitlai hi zeidah si ti kan mi fanau hna kan van thei ve lo cu an chim duhmi cu thlarau theitlai pakua kong kha kan hal duhmi ka si. An van theih lo ti khan bia hma si le ti hoi cu kan chat chairman pa nih khan pa duh lo cu ka Bible chungah ti Bible chungah um cu ka thei e khoika ca khoika cang ti thei dih lo cu ka dol na mah te ca lung kan dong e chian sa mi kha pere ro wing e ti ti hum pio ne let ti ve la mi te Khrihfabu he let ti tam tuk na he Bible um lo cha se cu cucaah cun pastor thok Khrihfa pa thok member vialte hi ceumi vawlei ah ceunak si ding in sermi Khrihfabu kan si hi fian ne a ceumi Khrihfabu pawl cu zei bantuk pawl dah an si ti Bible cawnpiaknak lawng kan fian chih ha khakha kan i nunpi ve kha tla kan cam ka cun Pathian nih Khrihfabu hi zeidah siseh ti rih duh kan ti si ahcun zumh a tlakmi nu a va caah zumh a tlakmi nu khi siseh ti duh. Khrihfabu i Efesa panga sawm pakul le pasarih kan rel si si ahcun zei si Khrihfabu hi Jesuh Khrih a nupi bantukin khan Cathiang nih a kan cawnpiak lengmang. Nupi le cu nan theih ko cu va le ca fel tein um i zumhtlak tein um i vaivuan lo tein um kau hlei lam lo tein um i Va caah timhcia tein um khi si. Kan pa ngaihchia sual lai, ka va ngaihchia sual lai, ka fale caah zeitindah a ṭha bik in ka um lai timi a va caah zumhtlak tein um ding kha a si. Nan Khrihfabu hi Jesuh Khrih i a nupi bantukin khan Khrihfabu hi Bible nih a kan cawnpiak lengmang. Cun characteristic of zumh awk tlakmi nu hna i an rian cu an ti. James pakhat 27. Vawlei he vawlei kal ning kal loin thianghlim tein an nung. Cun devoted Revelation biathlam 2 4 i si. An dawt bikmi hi Pathian bak kha si. Cun pathumnak Matthai 24:42 Jesuh Khrih rat ṭhan lai kha ṭha tein expect an neih i ralring tein an um. Jesuh a ra ṭhan lai ti kan zumh ko nain kan ralring lem hna lo cu mah he ra tak men ti le kan hawipa pakhat nih nizan ka capo kan chim cu an an a min cu ka chim lo sia thawng kan hawipa chaklei pastor ṭuan pa nih khan phung a chim i ziah na phung chim cu ṭha ko ai ka ti kan pastor kan ṭuan cang hnu cu kan zumh lomi zong chim pah hau cu a ti ti mah nih zum sisai ko mi na chim muan Jesuh ra lai ti chim peng i mah nih zum lo hna kha mang cu evangelist pawl kan cawnpiak mi evangelist pawl thlacam ah an kal cancer zawtnak a thi deng mi a damnak ah thla an campiak ah an ṭum pah ah innka an van chuah bak ah kha pa kha cu thi ngingi la an ti thi deng ma damnak ca thla cam i mah nih zum lo hei ti atu Jesuh ra ṭhan te la ti kan zumh ngai ko nain kan i tim lam lem hna lo Jesuh cu hei chia ko thaizing bak ka thi kho ti kan theih ko nain kan i tim lam lo cu mak tak si Bible chung kan hmuhmi cu Hebrew a ngan 9:27 na si. Mi hi voikhat nan thi lai i biaceih nan si lai. Fiang tuk cu voikhat na thi lai cu hnu zeitin biaceih na si lai. Cu na thi lai fiang tuk biaceih na si lai. Pathian biaceih luat khawh dak lam cu lamdang zeihmanh um lo. Sushi dawr zong si lo cu ka dawr hna. Crawfish zong si lo. Zeitluk i seafood nan ei nan bala ṭhat zongah hi biaceihnak luat kho ding si lo. Luatnak lam pakhat lawnglawng um cu zei si? Jesuh si ko cu thawngṭha nih chimmi. Cu thaizing ka thi kho i biaceih ka si kho i Jesuh lo in cun hi biaceihnak ka pha lo ti hi evangelist pawl nih sau tuk an kan chim cang nain hin kan hei ruat taktak lem lo hi. Thaizing hi pum te a thi khomi lawng te kan si ko. Thihnak kong ka chim paoh ah hin ka chim tawnmi ka mitthlam a cuang pengmi cu ka leibiu ka dum lio kong si cu. Kan hawi le pakhat cycle le pah ciammam i Thangzang pa le Hrawngvun pa le pah zan ah anmah le anmah lai an si veve zong kan hngal lo. An fah ding khuaruahhar an holh kho lo. An thi veve. Mah ka sizung nih khan thi cang ti phun nawn khan rak hranh hna cu ka vong phah cat ihkhun zong an chia hna lo ṭuang bak khan rak hrit ko. Mah cucu siangngakchia lio cu siangngakchia si lio ahcun Kawlram ahcun uico nih bawmh hna man ah cawng ta kat an piah ti si cu. Mah lio kha si kaw siangngakchia sinak power ka hman ve. Sayawun pawl khan sia an zoh hna lo an zoh hna. Zoh hna an pahnih te cun nung ṭhan i mah kan hngah hna lio cun pakhat pa he nam in an rak sawh i an hnalung bak ah khan sawh ko cu. Doctor pa nih ah Mah pa nam sawm pa cu a thiam bak si. Lung bak khen. Mah cu a thi lai ti si. Mah ka fanu te nih kha cawngh cu. A fanu te kha kha na pa he surgery a luhpi hau, operation tuah hau. Cucaah cun nan riah a hau i inn na va ṭin law ihphah te hna va lak an ti cu. Mah kar ah cu a pa cu surgery an tuah. Tlawmpal ah cun a pa an van luhpi ahcun a mithi um mithi um an ti. Ruak cu an van nam ciammam cu ma cu a fanu cu zeidah cang an ti. Ani puan lak a van chuah bak kale sizung kha van chuak i kale sizung innka a van lonh bak ah khan bus nih ṭaih ko cu cycle. A pa nam in an sawhmi pa tu cu a nung he a thi lai an timi pa tu cu a nung he a pa cawk i ihphah va la an timi a fanu tu cu a pa man operation an tuah hlan cun thi hur. Tikah vawlei hi nan theih ko cu mit ṭhep mit au khi a si ko i cucu Pathian nih chiah ciami si ca hin kan luat lai lo ko kan hi. Pathian thawngṭha chim thiamthiam an nunnak dong ko. Cun nanmah kanmah zong he dong ko lai. Khua phunphun he kan khang ko nain hin kan i chuak tukmi cu Mirang ka catial thiam hna ko. A nung rihmi nih hin an ti thih hi mi dan ruah ti si cu. Atu hi kan nun rih tikah hin thih hi mi ta kan ruat cu mi ta si lo kan mah ta bak si ko ta. Zan lei ṭin pah hi ka chim ṭheo cu atu atu thawngṭha nan ngeihmi hi nan chan chungah a donghnak bak si kho ko cu vawlei. Mah pin hi thawngṭha ngeih caan a ngei ti lomi khi nan hei si kho ko. Keimah zong atu phung ka chim he a donghnak ka chim bak khi a si kho ko cu. Kei cu bia ka chim tuk cu ka han zeilo AI ka hal cu phung a chim lio a thi mi nung tawn maw ka ti an hei tam tuk ning he am el chok lo si. Mak tak khi si. Phungchim lio a thi min tong. Voikhat na thi lai bia ceih na si lai ti si ko. Mah tikah Jesuh lawng in biaceih nan luat lai timi cu gospel bak si thawngṭha bak si. Ka ka kei nih caan kei nih chim ka thimmi si lo caah idea nan thei ko maw? Mah tikah Jesuh ra ṭhan lai ti tikah cun ka thi lai ti tikah cun zeitin timhcia te nung cu ka thi lai ti theimi hna nih cun Thaizing ka thi kho ko. Thaizing hi tuzan hi ka nupi hi donghnak ka hmuh si kho. Ka pa kan pa hi atu zan hi kan donghnak si kho. Ka fale hi tuzan hi kan donghnak si kho. Ka minung hawi pawl hi tuzan hi kan sik lengmang mi pa hi thaizing hna thi kho ko ti hna ruah ahcun mi chia dah si lo zaangfah ding si cu. Va cei seh ti ruahnak ngeitu cu hell tla hnga ding mi ruahnak ngeitu cu poi lem lo. Pakhat le pakhat kan i dawt lo te hna khin aw a thi hnga dingmi dawh kan si hi ti theih ahcun a zaang deuh ngai cu a dam deuh ngai. Mah tikah hi zumhtlak nupi ngaknu cu a vapa rat ṭhan lai kha Jesuh rat ṭhan lai kha timhcia tein a hngakmi khi a si. Hi Khrihfabu hi. Cucu siseh ti zong kha Pathian nih khan a duhmi a si. Cucaah cun hi siseh ti a duhmi pawl hi van ruat u sih law zeidah phitchin Khrihfabu hi zeidah siseh ti a duh? Vawlei thil kal ning kal lengmang loin Bawipa ca bak ah nung dingin dang tein chiahmi vawlei kal ning kal loin Bawipa pennak khuapi a chiahmi siseh law aa daw bak hna i daw bak hna seh law dawtnak he Pathian muisam keng hna seh law vawlei nih hin a ka zultu in si hna hna seh. A muimi vawlei hi a mui tuk cu a mui bik ah hin nanmah luzian ah aa tel cu nan theih ko cu. Ko lo maw? Talawng bicycle cit hna hmang mi khua cu ka daw le tuak ko lo vawlei cung ah nanmah khua lawng nan um cu. Mal mi hmanh nan cit ti lo hnu ah fim taktak mi khua. Va va ngam te lo in khi nan khua khi si ko lo maw? French market hrawnghrang khi khi. Tiva kal hmanh ah khin dawkaw sirim nam khi an nih pawl kan lungmit ko su. Kan i mi siang kan kai lio kan nau le zun ding tuk le pakhat pa sik ka duh hna an thawh hlan lo ahcun ton khawh an si lo kha an thawh hlan ko ton Khat pa kha pakhat cu nanmah member si atu ka sik mi hna i pakhat cu a min ka chim cu nan theih tuk lai ka chim lai. Atu he nan nan inn chak te nu ko. Mah cu pakhat pa kha zu cu nan ding ti maw ka ti pakhat pa nih khan kan ding ti lo chia thawng ka ti. Chia thawng zeihmanh din la lo le hi pa cu a cycle a start min ah hin he bung sai le amah kal kal ko cu. A ti cu mah pa nih cun duh ve lo. Keimah tu hi ding lomi ka si a. Mah cu cu cycle kei pa nih cu a duh ve lo. Ma kho ma kho Siatong hi pa hi zeitluk dah a din ti cu no zingka a kam ai ṭhuah ah hin a pawng ummi kan ri viar aw. A dik ve. Nan khua hi ka do na a pawng kham i chok bak kan rit dih hi. Hi nanmah he vawlei cung e mak bak ve mi khua min thang ah nan um cu. Nan fale zong an mak bak ve mi khua an ṭhang lai cu. Ka khuaruahhar mi cu mino pastor ka ṭuan hnu ah US i ka ṭihmi pakhat cu US high school hi zakhat ah 95 he darak zuarnak si ti si cu. Nih C business hi high school ah an rak tuah cu. Mah cun biakinn hi sizuarnak ding caah him dingmi hmun si ti si. Tu nan biakinn zong hi si ni caw tawn lai cu hi. Nan fale pawl kan tlawm te hlah he keimah nih interview van tuah hna ning law pasarih paoh cu um ko lai. Ah cun ngakchia pawl an mah te lawng zunput hrawng an chawh ahcun pali panga kawl pawl in phin paoh khong paoh an ti pali panga ti nawn an um cu zum ti hna hlah okay pa pak na zuan hnok cawk lengmang hna. Kha training ah kan kai mi thli te khin an zok cu. Anmah palek zong nan timi cu US ah sizuarnak ding ca him bikmi hmun cu biakinn si ti si tlaih um lo. Cun kan lak he si he ai he khuasaknak khi si. Mah tikah cun kanmah Khrihfabu hi kha bantuk sualnak chungpi a um i Bawipa sunparnak cu a hlei tein thiahmi kan si tikah hin mi kal ning piin kal ve sawhsawh cu ngah lo. Thim ciammam tein biatak ngei te biatak ah hram thla bu tein Jesuh Khrih ta kan si ti ruat bu tein le Jesuh Khrih ra ṭhan lai timi zumhtlak tein ka Bawipa ka hngak ko lai ti a timi Khrihfa kan si ding kha a rak biapi tuk. Cucaah cun keimah zong kai ruat tawn i kan Khrihfabu kan hruai dan hi kanmah ruah ning le a si rua ti kan ruah ning in kan rak kal tuk ko rua ee ti he kei lam ah keimah zong ka ti. Nai zong kha Donald he Bible siang kaimi pawl cawnpiaknak kan va tel ve. Ni ni phung kan chimh, kei nih ka cawnpiak hna i timi hna cu ka daw le hna. Pastor he thok ṭhan ning law an ka ṭuan bantuk in cu ka ṭuan ti lai lo ka ti. Atu a ṭhat zong ṭha deuh men lai te ka ruah an thok ṭhan zong cu ang va ngah ti lo i mu. Sihmanhsehlaw Khrihfabu kan rak tlolh tukmi kha fiang komi cu tawinak in kan ruah ning kan hruai, Bible ning kan hruai lo. Cu tikah a theipar dingmi kha a par lo i kanmah ruahmi cu ka dawl hna a hla phan lo cu. Minung pakhat nun thlen in a har tuk cu. Doctor Hmuh Thang nih kan cawnpiakmi keimah nih ka philh khawh lomi cu minung cu ti mah le mah hmanh kan i cawnpiak kho lo ti. Kanmah le kanmah zong kan i hleng. Zingka bia kan chah tuzan cu ka ding ti bak lai lo ti kan chah ciammam cu dan lei panga cu kan tong ṭhan ko ti. Mah le mah hmanh zumh awk kan tlak lo. Kha bantuk a simi minung hna lakah kan um tikah khan Khrihfabu kan ruahnak kan kalpi ahcun a dam te lai timi ruahchan awk he a um in um bak lo. Cucaah cun back to the Bible. Pastor thawk in Khrihfa upa thawk in kan zapi te hi Bible i kan kir ṭhan hrimhrim ding kha a biapi ko ti kha kan rak ṭhan lengmang duh. Next ah van ṭhial u si law deuh tein ka van chim dang le cawn ka ngeihmi ka maw van ka nek piak tuah law na na okay zeidah Khrihfabu hi Pathian nih tuah seh ti a duh ti kha si. Kan bu he kan tuahpi bik dingmi kan i buaipi dik dingmi thil paruk cu me si. Pakhatnak preach the gospel bak si ko. Thawngṭha a tam khawh chung tam in chim ko. Pathian bia cu hmual ngeimi si. Mah tikah hi pulpit cung zong ah hin thil dang nakin cun Pathian kong bak hi chim ko. Kan member nih an rak herh bikmi cu na ruahnak si lo Pathian bia si ko ee an kan ti pastor pawl nih. Member pawl an herhmi na ruahnak si lo, na opinion zong si lo, na idea zong si lo. An herhmi cu zei si? Pathian kong si. Zecaah cu Pathian cu anmah a sertu, anmah a khamhtu, anmah sual a ngaithiamtu, amah an zumh si ahcun hell tla hnga dingmi pa kha zungzal nunnak co kho ṭhan hnga dingmi si. Na idea nih cun mah vialte kha tuah kho lo. Cucaah cun preach the gospel. Thawngṭha kha chim ko. Thawngṭha chim maw? Cun Khrihfabu nih hin thawngṭha karhnak, ternak, chimnak nakin a tuah deuhmi rian pakhat hi ka chim tikah hin bupi lawng si lo fawh, nubu zong, mino zong, Sunday school zong, Khrihfa upa zong, nanmah le department cio nan rian ngan bik hi thawngṭha karhter bak kha si ko. Thawngṭha karhter si. Cun pahnihnak zumtu thar tampi tipil pek hau zahannak tampi ka chim cang caah cu ka nolh ti lai lo. Lai church kan karh dan ka chimmi ka philh hlah. Nanmah nan karh ah Indiana an zor, nanmah nan zor ah Indiana an karh ma cu si ko. Hi Bawipa duhmi si lo. Bawipa duhmi cu nihin ah thlarau tlaumi hna hi Pathian thawngṭha kan chimh hna i an sual an i ngaihchih i sual ngaithiamtu Jesuh an theih i sual teinak nun an neih i Bawipa caah santlaimi an i chuah kha transformation timi nun thlennak kha kan a chuah i cu tipil kan pekmi hna hi Bible nih zumtu thar a timi cu si tipil pek timi cu kanmah member chung zong ka dawl hna thlarau tlau kan tampi ko hi. Rum ngai vawlei le catang zong san ngai piangthar lo khitkhut nawn pi mi dong kan tam tuk hi. Ko lo maw? Mah pawl zong he thlarau tlau kan rak si ve ko. Na zong thawngṭha kan hau. Cun pathumnak cu teach obedience to his word. Kan member pawl he Bible ning tein Bible nih hruaimi chungkhar, Bible nih hruaimi zumtu an si khawh nakhnga ding kha zumhtlak tein i cawnpiak ding si. Cawnpiak ding si. E cian sam pa bene do wingin ti ti phum pio ne le ti be la me ding. Kan nun hi si aa thlen khawh tawn lo kan ti cu Bible zong rel lo tuk cu. Bible rel hi hmual a ngeih tuk nak cu kanmah experience ka chim lengmang mi cu. Kan mino Bible study kan tuah khin Bible a cauk cauk khin kan tuah tawn cu. Mah khi inductive Bible study nih khin an timi cu Rom cauk khi Bible study na tuah ding si cun a lu na taw tiang voi nga na rel lai ti si cun. Mah dih hnu ah chapter 1 na tuah ding a si caah khan chapter 1 kha a lu na taw tiang voi nga na rel ṭhan lai ti si. Mah ti cun verse by verse in na tuah lai caah khan verse khat kha na zah tiang chiah ta lai ti si. Tikah vei nga vei nga hi tuk lo verse pakhat hnu pakhat maw mah kha kan mino kha ka fial hna. Rom. Mah cu voikhat cu kan naupa pakhat kha tipil ka ing lai ti si. Pu Thawng tipil in ka duh ti si. Ya ka duh cu ti rumro cun tipil cu ruah lo pi ahcun inn cu na duh thawh ṭhan ah tan inn te ka ti ah ka hngak kho ti lo tipil ka ing ko lai ti si. Ka duh na piangthar tak maw ka ti piangthar ko eh ti si. Ka duh na pianthar set lo cun kan Khrihfa upa kung cia si le nangmah pakhat lawng zai kai la lo he ka ti. Ka dol hna kan nih bu cu tipilnak Tikhor um hlah kaw minung pakhat tipil ding ah hin thli chem mipi kha pulpit cung chiah si cu. Mah hlan ah khan biakinn vialte kha muka phah hau. Mah cun thli chem a khah hnu ah khan ti khat lak in rawn si cu. Mah kha a kik tuk sual le te khan tilum he cawh si. Mah cu a van pil hnu ah khan mah kha vialte kha than dih thlerh dih hnawh dih si cu. Pakhat lawng in cun Khrihfa upa kha an i kaih lo. Cu chapchap i pianthar lo bu in aa kaih bak lo cu. Ca ko. Ka duh ṭha tein i check cikcek tuah. Na piangthar maw hihi? Piangthar lo pi na inn ding ahcun Khrihfa upa pawl hi an i kaih lo hi. Mah tikah cun thawhṭhan program an inn ahcun zapi sinah khan si lai ko an i kaih deuh. Ka duh cu ruah lo pi nangmah pi lawng pek cu ka ti. An i kaih taktak lo cu. Hlan lio palek cu tlai khan lo cu. Tlang pawl nih ka chim i caw kan dawi i palek pa nih a kan tlaih i thong nga kan ti i thong thum den kan ṭhum ko ka ti ah ka daw le tutan cu kaa kaih lo ti an ti. A tlaitu pa nih cun anmah tu cu kaa kaih lo ti hna. Ani zeihmanh kung sia sei ngei lo. Na cu kan nau pa nih a ka timi cu ka piangthar ko ee ti si. Zeitin nan na pianthar ka ti. Ahohmanh nih crusade zong kan in tuah ṭung lo. A ka timi cu Rom cauk kha rel na kan fial ning tein khan a thok in dongh tiang ka rel te. Ka rel, ka rel, ka rel. Voi thum hrawng ka rel ah khin zeitluk misual dah ka rak si, zeitluk khin dah Pathian a ṭhat ti ka theih ko. Mah tik cun vei nga rel un na timi kha ka ngol kho ti lo i ti. Vei, vei, vei nga, vei ruk ka rel. Vei zan khuadei ah khin vei 20 dengmang ka chuah ti cu. Rel ma cun khua ka dei ti chun tiang ka peh ti. Mah tikah cun aw zeitluk in dah misual ka si, zeitluk in dah Pathian vel he rak ko ti ka theih i tipil ing lo kum kho bak lo ti si ko. Season tong ko ne usih kan ti. Amah pi lawng cu Khrihfa pa nih cun tuah ka dol nan tha chia hlah. Tha tein ka check inspection ka lut i ong ko. Ta cun nan kung chia si he nan i kaih ko. Mah lawng bak cu tipil an pek cu. Remo keimah phungchim ka thiam tuk ruang Donald phungchim a thiam tuk ruang hen nan theih ko cu. Aw nan piang thar lai lo. Kan pianthar khawhnak cu Pathian bia bak si ko. Cucaah cun kha Pathian bia kha nangmah lawng na rel hau. Cheukhat cu mi phungchim mi rit nih Khrih ah nutling patling si kan tim cu. Susi lei pa hrawng hrang e phungchim ngai e piangthar ngai mi i ruah. Te cu i ruah si pianthar si lo. I ruah le pianthar ha dang cu. Kei hna he ka dawr hna keimah le keimah cu he van van zalian pa nak bawlung chuih thiam deuh zong ruah. Mah le mah hmuhnak cun cakei cio kan lo cu. Ti kan rak si lo mi hmuhnak an hrang ngawn kan rak lo ti. Online phungchim ngaih sawsawh e Bible rel bal lo cu mah le hmuhnak cakei mah sining kha rang ngawn bak si. I rinh ding si lo. Bible bia hi mah te ne kau ding si. I nan theih ko cu Bible chung khin ummi hrimhrim cu lamkaltu Khrihfabu pawl cu cawnpiaknak an ngeih tikah khin ti a hmaan maw hmaan lo ti kha anmah tein Bible an zoh i an check. Atu tham cu ka dong a pi pek zong ei ding cu ka lung profit pek a merh zuai in ei vok thau tu le ei rawl lo rawl ṭhing pek zong ei ṭhiamṭhiam tuaktan pe um lo cu. Mah ca cun teach obedient to his word kan member hi Bible ning tein mah chung zong an nun khawh ve nakhnga Bible nawl ngaimi an si khawh nakhnga kha cawnpiak ding kha rak si. Keimah zong mino pastor dah ka ṭuannak ah kaa zum bik. mi atu tette khan phun in ka kip kai chimmi cu Bible study tuah nih hin mi nun thlen bik ko ti si. I kanmah he Bible study kan tuahnak cu sau ngai. Tu he kum a sau bik kan si vawlei cung lai chat ah in maw. Pathian nih thluachuah ko ti ka hmuh. Minung tampi an nun aa thleng. Cucu keimah kong sang ban ka thla bal lo cu mah te nan rel mah te ceih ko. Keimah nak in zeidah a ṭhawng deuh Pathian bia ṭhawng deuh cu. Nan bu leadership kong ka ruat bal cu hi Louisiana cha cu zeitin dah hruai a ṭhat hnga maw? Chungkhar pahnih rawl hrawn ni chun tlak va hau mi bu. Kan rak ei cia mi zong kan hong phak sa ṭam ṭhan. Hi bu hi zeitin dah nan ṭhan te hnga ti ka ruah hin ka thluak nih phan lo cu. Cu i siabawi nih hei hruai. Tlawm taktak mi a duh lo caan lawng mi hro hmang mi. Donald Buck van duh ve. Zeitin dah hi pahnih nih an hruai hna lai. An ṭhan hnga ti ka ruat ve tawn cu. Pastor ka si ca khan maw. Ita ṭha bik hnga. Louisiana lam hlat pi small business ngeimi lawngte 7 day week rianṭuan nih zeidah ṭha bik hnga ruat ve tawn cu. Mah ding han vei tampi ton lengmang kha a si kho lomi bu nan si cu. Sibuan a tong lo cun ca Bible cu an ṭhang lai maw ti tikah cun nan ṭhang fawn lai lo cu. Si ko zeidah hau? Chungkhar cio ah Bible biatak aa ruahmi chungkhar nan si hau nan bu. Hi zarkhat ve khat pumh ton he rit ngah ti lo cu nan bu ah he. Cun Friday Bible study kan tuah lai ti zong ah he Donald zong he kha na pastor na ṭuan cun mino he Bible study tuahpi ko hna. Nan bu zong kha tuahpi hna Zoom in tu hin pe lengmang ko ro te. Ṭha ngai cu. Mah tikah cun Donald le zarhkhat le khat Bible study tuahpi sawh lawng kha ngah ti lo cu nan bu ah hin. Nan ṭhatnak ding caah nan innchungkhar cio hi nu le pa he zultu sermi disciple maker bak nan si hna. Mah tikah siabawi le Donald rian cu nutung patung vialte kha chungkhar Bible hruai kho ding i training tu khan rian cu cang cu. Anmah lawng nih hin cu vial hi can lam hlat kal phun nih piangthar dihlak tuah te ding hi cu a si kho lomi khi si. Cu tikah kha kan theih ko tikah cun lam ṭha kan bik kan ngeihmi cu teach obedience to his word. Chungkhar hi pumpak cio hi Bible biatak ah ṭha tein kan i sengh khawh i kan innchungkhar kha Bible biatak in kan hruai khawhnak cio hna kha kan i cawnpiak kha kan chia. Kan bu an ka ti tawnmi cu nanmah hmanh nih nan fale kha chungkhar pumhnak tuahpi nan huam hna lo ahcun sia thawng nih rak cawnpiak ko hna seh tiah mino pumhnak han thlah hna hlah u. Ka zeidah pei cu hringtu hmanh nih cutluk hell an tlak hnga dingmi nan ngam ah kei thom cu ka zei pui cu tla ne seh cang. An tlak nan tlak sawh sela seh a khut bak in khu hna seh. Cu hringtu hmanh nih nan fale hell tlak ding cu tluk nan ngam ah kei a hringtu lomi tham ka zeidah pei kei cu pulpit cung phung ka chim lai za nan tlak ka tlak lo cu nan mah rian nan parak ka rian ruat hmanh nan hrinmi nan fale nan tlak hna nak ding le van an kai nak hnga ding ca ṭuanvo ngeimi hi Khrihfabu an si lo pi pastor zong an si lo nanmah chung bak nan si cucu tang hlei li in awnnak hnga ding ca hmanh nan nan lungre hei theih ning ahcun zungzal hrem hmun nan phak nak hnga ding vial i i thlak sasai lo timi hi nanmah rengreng nih khan nan rak zumh ve tawn lo ca khan si ko cu. Cucaah cun pa bik rian te hna hi godly men timi cawnpiaknak ah khin a tampi khan kan chim i pa bik rian te hna hi ka pa he a thih hnu ka thang ka chiat ṭheo cu ka pa hi tawk hmang cu a mit au hi ka zoh ka zoh a luan pah cang ti ka theih ka chimh cu ah ka pa na tawk mi ka duh lo ka pa nih a ka timi cu a cu ka tong fawn cu rawl zong rawl lo zong kan chia lo sianginn kai lo zong kan chia lo zeitin cun na va ceih ve a ka ti cu amah ngai cu than a ka cawk piak sianginn cu sin na ka kai ter guitar na ka cawk piak tikah khan a chimmi ka man ngai cu a zu din nih khan zeihmanh keimah kha a ke cu a din ruang khan angki zong ka cawk piak kho lo lo rawl lo zong a ka chia lo nan ka pa nih a rak hngalh lomi cu hi ka fapa hi rawl cawm ding le angki cawk piak ding mi pa ka si lo a thlarau nun cawmtu ding si ti kha hngalh lo cu a biapi deuhmi hi angki le bawngbi cawk piak si lo cu zungzal kan nunnak ca kan herhmi thlarau le biatak hruai hi dawk rak si cu ka nau le he an ka nau nu le an pa he pumh hmang sasai hna lakah mah cucu zia ka rawl hna nan i pumh lo te a vei tam pa zong ko ti hna cu ka nau nu nih a ka thawh. Zarhpini i zarhteni tiang rian kan ṭuan i zarhpini hi thil kan su kha zarhkhat eidin hna kawl hau mah lo cu kan fale cu rawl lo pe nung le chuak ka timi cu nanmah nupa hi thi u law nan fale rawl lo um hnga maw? Chimchia ko lo maw tu fa ngeimi lawng te kan si thi hmanh u nan fale rawl lo ho hmanh thi le lo an nung ko la. Kan fale cawmtu hi kanmah kan si lo cu. Hodah si Pathian si. Mah tikah an pawcawmnak ca aa fel tukmi va lawhter i mah nih an thlarau ca ṭuanvo pakhat hmanh lak tung lo hi chanthar holh in kan chim si hrawkhrol si cu mah huammi te tuah tu khi rak si. Fale kha hmakla nak ah hman i mah zuammi te tuah rak si cu. Mah tikah kan fale nih an herh deuhmi hi thlarau le biatak in kan umpi hna i an nunnak taktak lam hmuhsaktu manual cu Bible si cu. Bible piang tein kan fianh hna i an nunnak hi thlichia nih den hna zongah lawmhnak nih den hna zongah fei nih chut hna zongah Bawipa sunparnak ca ka si ti an fian khi dawkaw Bawipa bik rian nu bik rian rak si cu. Mah tikah nu bik pa bik nih kha ṭuanvo kha kan tlolh tikah cun kan fale kha ka dawle hna khaltu ngei lo petu bantuk in an vak cu. I ka chim man ka ngaihchia ngai tawnmi pakhat cu Dr. Ceu Lian Thang he khan Dallas Khrihfabu vialte cawnpiaknak kha mino cawnpiaknak camp kan tuah i minung 300 hrawng an kai. Khi cawnpiak thiammi kan sawm hna khi Dr. Khen Khen Chum Bik te hna, Chan Hin Thui te hna, cawnpiak thiammi tampi kan sawm hna. Keimah le Sia Ceu nih khan event kha kan tuah. An kan cawnpiak cu kan biano tampi khan piang thar cu. Mah cucu camp tawlreltu kha kan si kan i pahnih kha hmawmnak kan char. A dih ni khi buai tuk cu camp tawlreltu si khi. Mah cu hmawm ka char ko lio ah khan Khrihfabu pakhat i an mino upa nih khan Siathawng kan mino pawl nih ton nan in duh eh ti si. Ah zei ko dah si ka ti. Thil man philh hna ka ti. Unau pahnih te nu pahnih te khi rak ra ton kan duh ko ti si. Mah e US thang cu nan theih ko hna i ṭha tein lungfim tuk cu an ngakchia te rih. Kum kua kum hra khan si lai. Cun upa lak cun rak kai. An ka timi cu ah siathawng man tuk camp hi kan kai bal lo nan kan cawnpiak mi a ṭha tuk e kan unau te kan piang thar kan i lawm tuk an ti. Amah belte cu kan nih hi inn ah kan vong ṭin lai i ka nu le ka pa hi aa chawnmi an si lo ti cu. Kanmah zawn ruah i aa ṭhen lomi sawsawh khin si an i chawn lo ti. Ka pa he mileng khan a it ka nu he amah duhnak ruah khi ti an i chawn lo. An i chawnh bik cu i sik sin ti. An von i chawnh cu an i si, an i sik lo le an i chawn lo. Pathian bia hrimhrim le thlacam ṭi le rawl ei ṭi ti zong um dan lo. Mah tik cun a poi tukmi cu hi tluk i hi khiam ah Pathian dawtnak kan thei kan i lawm tukmi hi kan vong tlun tikah cun kannih cu kan inn ah um ti lai lo i hi tluk i a nuammi hi kan innchungkhar um ti lai lo i siathawng an ti cu atu na kan chimhmi vialte zaangfah tein ka nu le ka pa hin nan kan chimhpiak kho ve hna hnga maw an ti cu. I tuak law thlarau ca i nu le pa a si dingmi tu kha dawkaw fale caah thil hrit chungkhat kan tam tuk cu. Tikah fale cu kan sin khan an chuak kho ṭung lo. Sivang bak khan an um. Thongtlak khin kan thlak hna i kan inn chung kha kan inn i chuah lai kha an ngai tuk ka dal hna. Hringtu nu le pa vawlei cung a daw bikmi hna kan sin i chuah lai pei kan fale nih ngaih tuk cu. Cu tikah zeidah kan rak tlolh? Kanmah ṭuanvo kan rak tlolh cu. Nu le pa nih hin fale hi pawcawm ding ah kan rak ruah. Zo lo nanmah fale test hna u. Atu nan inn bak khi van lian pa inn khi ṭha pa in van lian khi ṭhen seh law tu khi a duh theng lo. Ka pa kei hi cu New York lei ka cawng te ko lai ti. Pastor pakhat pa nih a chim cu. Ka fahniang pa kha. Kha ka fa hi na u le vialte nupi an ngei dih cang i kan inn hi nangmah ca ka timi si. Hramh hi va tan ka ti ti cu. Hramh tannak ca la kal cu a kal lio ah khin mihi ka ruah nangmah te zong hramh tan hi i theih ve tuah inn hi nangmah to kan pek. Cucaah cun na tan hau. Mah le cang ka tan ding ti. A ka pa ka bawm na ka ti cu ka tan lai. Na inn si na ka ti, na inn si ca tan na ka ti cu ka tan lai lo. Na inn hi ka duh lo. A me. Nangmah nih in pek ka hau lo. Keimah te kaa chawk te ko la na lung re thei hlah ka tan lai lo ka ti. Nan nu le pa pawl te kan ram kho hnga ding mi hna hi te. An va duh le le duh te lai lo ka fiang lo. Cun a herh deuhmi tu kha nu le pa nih tu hin rat kan hau cu. An herh deuhmi cu si pawcawm inn ṭukṭak rauhnak nakin thlarau le biatak i a ṭhangmi fa kan siter hna ding kha ṭuanvo kan rak ngei cu. Kanmah zong cu mi fa ngeih lio i cawnpiak cu a nuam ngai nain mah fa an van ṭhan hnu cu a nuam lo tak cu ti. Ka fanu he khualo ngai cu tu. Ka anu he sikan ngei deuh keimah nak hin. Mah tikah cun kan duhmi te he ai hal pah ve tawn ka chim ngam sasak. Na fanu hi zeidah siseh ti na duh ti kan hong cu. Ka chim ah na duh lai lo, ka chim lo na thinhung. Nupi le zong nan kan hal mi kan leh hna lo nan thinhung cu. Leipi va chuah hnga lo kan leh tete hin nan duh cu. Amah nih hin cun sizung lei ṭuan tikah hin sizung lei rian ṭuanmi siseh ti hi duh. Mah cu tuk voikhat cu ka fanu hi ka zoh ka zoh ka dawt. Khi Olympic i gym lei kam ti kut thiang le si cu ṭhut te hna hi a thiam men lai ka ti. A nu cu thinhung. Na ruahmi chim na ka ti. Fanu na nek ka ti si ka dola a tawk te hna ka zoh um tu ka zoh te khen. Gymnastic khi thiam phun si cu. Ka do chim up chia chun do ka tu khi chim chia e. Thiam ngai. Na cu ka chim ni cu a nu nih duh lo cu na fanu hin a nek tuk ai ti. Keimah ma cu ma cu hnu cu biatak te ka chim. Ka do ka fa cu zeihmanh ka duh mim lo. Pathian nih ṭha bik in a ser hna i ka fale caah ka duh bikmi cu Baibal biatak in Pathian he a ka sertu a si i vawlei ah a ka ser tik a sunparnak petu ding ah ka ser ti an theih cun za. Atu gymnastic a thiam te zongah medical doctor a si te zongah sunparnak ca nung ding ka si ti fian ahcun Bawipa sunparnak ca nung ko cu cu ka duh bik si. Cu keimah duhmi si lo cu Pathian nih Bible chungah fiang tein a kan cawnpiak mi si. An duh medical doctor zong an si ko lai, an duh sushi business ngeitu zong an si ko lai nain ka sushi business hi Bawipa ca a si. Olympic i gymnastic ka thiammi hi Bawipa ca a si ti theih khi dawkaw an herhmi si ko. US ah min thang bikmi mino pastor he Doc Phil si. Amah kum 80 hrawng sang rua ka te ni cu a tar nupi zong mino pastor ṭuan peng ko. Doc Phil nih a kan cahmi cu mino nan cawnpiak tik hna hin mino nih an ruahmi cu ka ngan tikah zeidah zei Pathian nih zeidah tuah seh ti a ka duh ti hi ka hngal lo i thla ka campiak ti an cah tuk ti. Pathian nih zeidah tuah seh ti a ka duh ti kan hngal lo an timi khi an lungfim lo caah a si ti. Anmah duhmi he an cawh. An hal duhmi taktak cu Pathian hin medical doctor maw si te seh, engineer maw si te seh ti a ka duh ti ka hngal lo. Cucaah cun college zeidah ka kai hnga ti ka hngal lo, hong ka bawm, thla ka campiak ti khi an cah duhmi si ti. Khi khi medical doctor te engineer te hna cu Pathian nih vawlei ah an pawcawmnak caah pekmi hna si ti. Pathian nih vawlei a chiah hna chan cu a sunparnak cu a nung ding si ko. It is crystal clear ti cu. A fiang tuk nawn tuk ding zong um lo. Pathian sunparnak ca nung ding a sermi hna an si ko. Cucaah cun mino pakhat nih a herh deuhmi cu ka ngan tikah zeidah ka tuah te lai ti a hngalhmi a hngalhnak nakin Bawipa nih sunparnak caah sermi ka si ti an hngalh ding kha cawnpiak hmasa hna u. Bawipa caah sunparnak caah sermi ka si ti a fiangmi hna an vaivuan bal lo ti. Cucaah cun nu le pa zong kan herhmi cu ka zawn a sau nawn van tan ka duhmi cu teach obedience to his word. Lai chasa kan bau bikmi thazaang kan chuah haumi cu hi Bible biatak hi nu le pa vialte fale sin tiang a chim kho dingmi tiang i kan i cawnpiak dingmi hi kan der ngaingai. Pastor te hmanh hi do Bible study tu kan thiam lo cu. Tluk in cun Bible he kan i Cucu tu USA ṭhatnak cu resource ṭha tuk i kan mino pawl hi kha background khan an ṭhang thluahmah i tungnal tina pastor an van luh hi nan bu nan lak zong he kaa lawm ngai te. Nan nih a tlawm le nan tlawm a hlat le nan hlat tikah hin sipuazi tama lawng te nan si tikah hin ah nan thinhung maw? Mah cucu Donald he ka han lut duh te kha ka ka ruat pah cu van luh he ṭha ngai. An nih he Biblical in ṭha tein a cawnpiakmi sianginn chuaknak aw. Atu nan sianginn hi he New Orleans sianginn hi USA sianginn ṭha bik panga ah ta Rosala telmi cu Bible Biblical cawnpiakmi sianginn ah maw? Mai a van chuakmi hna pastor an ṭuan ka lawm ngai te keimah cu. Kan nih pawl hi evangelist pawl le bang nih cun Satan sianginn timi in chuakmi si ung kaw aa dang ngai. Nan sia bawi zong Satan sianginn chuak si cu. Ani le bang cu Satan sianginn pathum bak na CCCC MITC US a kai na zong kha Satan sianginn ṭhiam si cu. Satan sianginn bak e degree pathum la mi nih van hruai ka. Capo biatak van si ko selaw Bible biatak hi Bible study hna kan rak thiam lo tuk te khan a pastor hrim hi kan rak thiam lo. Mah te khan cawn chung kan hak ve. Cu kanmah cawn kan hak bantuk te khan nu le pa vialte hi chungkhar Bible hruai khotu nan si khawh nakhnga ding i Bible ning tein nungmi nan si khawh nakhnga ding ca cawnpiak hi nan rak herh. Cun hmai kum in cun revival program hi ngol law hi bantuk program tu tam deuh tu la ṭha ko lai na te ka ruah. Cun van lim ning mu. Palinak ah Khrihfabu hi Pathian nih zeidah tuah seh ti a duh ti seh cun compassion timi thlarau a tlaumi cung i zaangfahnak sernak ngei ding hi Khrihfabu kan si i thlarau tlaumi cungah sernak kan ngeih lo si si ahcun cucu Khrihfabu si ti lo. A rian cu thlarau tlau bak kha kawl i chanchuah bak kha si. Mah tikah caan tampi cun thlarau tlaunak in thil dang program tu biakinn hna kan duh deuh tawn. Kan member he an tlak cuahmah zong biakinn sak a ṭhat ko ahcun kan hna ngam tawn. Kan nih biakinn hna kha ṭha tuk i tu khi capo nga chim lawng kan biakinn cu ka dol na. Nan luh bak ah khin thlawk tlawm nawn ahcun hallelujah te au ding bak in cu. Nan hmu bal dik na maw? Cungte cu hmuh ko rua kan biakinn hmu ma cungte ṭha bak te ko. Ado mah nih mah kong chim hi cu i fak lo ko. Nangmah hna nih thawngthat nau kha rak chim te ta. Van duh bak ah khin Pathian pennak rak kan phan cang ti awk khin a ṭha ko. Cu i thlarau tlaumi innkeng capak i ummi kual lo kha biakinn kai ceu ziamzuam ko i Khrihfabu innki ummi zuri pawl va kawl lo, biakinn phan lomi va kawl lo hi Bawipa nih duhmi si lo. Thlarau tlau tu pawl hna seh law cu hnu cu biakinn hi sa te hna seh ti kan duh tawi lo. Kanmah member lawng si lo, vawlei cung ah hin thlarau tlau an tam tuk i data nih chim lengmang bak nak ahcun nikhat ah minung ting khat a cheu hen tla ti si cu vawlei. Zum lo bak in hin minung a thimi hi minung ting khat a cheu an si ti si tu vawlei ah hin. Tuk law thlarau pakhat hi lei le van nak a man fak deuh tiah kan aa cawnpiakmi Khrihfabu nih nikhat ah ting khat a cheu hen tla peng ko ti thei ko bu i na ngam hur i to ko hi ngaingai cun mah tlamtlin lo si cu. Pauh zong a lau lo dingmi level khi kan phan cu. Pauh zong nih nih huan huan thin phan zong mah kan i chak bak hau revive kan hau kan cha si mu thlarau satnak ngei seh lok kawl seh ti Bawipa nih kan duh. Cun a pali a panganak ah cun practice fellowship hawikomhnak kan hau tuk kan i dawtnak ding ca hin hawikomhnak kan hau. I a hlan ka rat lio zong ka chim hi he Laichat nih kan tuah pok a hau te ka ruah i nan nan nih bu hi tenip tuk ah hin nan i hawikom ngai ṭha ngai hi hi zong hi a ṭha. Hi hawikomhnak ah lam kip in kan tuah. I bu dang ah cawnpiaknak ka kal ahcun thing ka chim. Khrihfabu budget hi ṭha tein i daknak rak suai law fel tein Khrihfa upa hi dang maw mino hruaitu vialte hi dang peng nan i dang zong ah hin Vietnam soup luklak si hlah seh Korea barbecue pak hi dang a thaw bik mi ṭha tein nan von chiah nan zoh zong a hmai nan khah lo ding mi hi dang maw ka hei ti hna Canada pan Sia thong a si ti an dak cu ek la lo mu kan dang ka cu ek la ek dua zei kom he di la Voi khat ei ahcun thong hnih cung cu an i bal la lo le kum khat ah thong 20 cu ko le cu cu ka dua an i dam hna ṭha cu a tam tuk lo hi maw ka ti cu ka dua Khrihfa upa pawl Khrihfabu budget i thong hnih i dang i an i dawt i Bawipa sunparnak cu an nun i nan dihlak vancung khua nan phakmi cu thong hnih sian lo i dang lo pi nan um meeting fatin te na si ki hen tlak dih mi nak cun hawk deuh si. Sipuai zong hun tuak pa tuah. Sipuai in tuak hrim ah an i dang hun hawk deuh. Cucaah cun member pawl nih hin kan Khrihfabu pawl Khrihfabu tangka i dang tiah zai hlah u. I dang hna selaw, fellowship ngei hna selaw, i daw hna selaw, biatak ah ṭhang hna seh law kan Khrihfabu kan ṭhanpi hna seh. Ṭha deuh. Zarhkhat ka cawnpiak hna seh. Cungte khuapa he an tang ka tlai sak ah. A sia thawng tu tan na kan cawnpiak mi cu ṭha bak amah bel cu keimah thah lem lo a ti cu. Na chim lio han ṭha tuk ka ti nain keimah thah lem lo atu zarhkhat sene zei ngai ka thei lo. Sihmanhsehlaw aw sia thawng na tha chia hlah aw. Tangka tlai ka si le Korea barbecue i dang mu ti cu ka philh ti la lo. Fel tein kan run tuah la. Mah le subject cio cu interest lo. Laibu kan chambau bikmi cu kan i hngal dih ko na nain kan i daw tuk hna lo. Zoh law kan lungretheihnak bak to Pathian le kanmah lawng nih kan theih i a kan rih tuk cangmi lungretheihnak dawkaw chimh ngam dingmi hawi kan ngeih lo cio. Hawi na ngei taktak maw timi tahnak cun ti na nupi hmanh na chimh ngam lomi kha na yin phut ngammi kha si ti si. Kan i Laimi cu na pakhat phut sual sual ai nem ma. Zan lei sang ah cun vawlei cung pongpong nan theih. Lai media kip ah short to the point an ta. A chim chim ngam ding mi kan si lo. So Dr. Chan Thawng nih na ka chim chan bu me ka chim hna. Ka do Khrihfabu hi thawngthan zong hau lo ti kong chim hna. Ma kham hi te kan chairman pa zong ka chim cha. Kan chairman pa le thawngthan sa tuk le na thawng na thanh ah hin Mali kalnak caw nan zuar in na thok le Mandalay puaisa nan thlaunak kong Thailand ne tanglam in thong thong na tlak pa na thih lonak kong in Kuala Lumpur na phak ah kan rak ngu viar cang. Na thawng thanh duhmi na van thok ah dau ngan kan ngai ti lo phung kan tuai buar ko mi cu. Cun thawng thanh ti hlah. Thei hna seh ti na duh taktak mi um sual tu ahcun kan bu na tung hi zoh na zoh na zoh hna law bia a duh bik la na timi hi phung hna na chim bia kan kan hong pa an theih viar an theih viar ko la a rang deuh la ka ti a fian zong an thiam Ka na Laimi hi Khrihfa pastor ṭuan a har biknak cu kan lungretheihnak chimh dingmi hawi kan in ngei hna lo. Khrihfa upa lawng kan in zum set hna lo. Kan in lo kar meeting an tuah sual ah voknak an kan hman lai ti kan Te kan i zum lo dih tikah khan kan bu hi a dam ti lo cu. Nacang Khrihfabu cu Pathian hmai ah chungril hal in vanzung pa la kai kha chungril taktak bia khan na ruah khawh khi ha. Cuti ruah khawhnak dan cu dah hau. Fellowship dawh ruah ngeih hau cu. Cung tete hna hi vanzung lian pa hna kan rak i dawt deuh tikah hin atu he lungretheihnak chim ding siseh law a dang nak hin cun ka ngamh deuh ko na lai cu caah nan hna na kan saupi kan rak um ṭi cang cu. Mah kan fellowship nih khan i ngamhnak, i hngalhnak, i dawtnak kha rak chuahter cu. Mah tikah leiba hna cawi ding selaw van zalian pa cu cawi ngam deuh ko lai cu midang nak hin cun a dang cu nan ka zoh ziar lai ziar mui pi hi rum ngai mi kan rua leiba he rak ngaih he ti phun kan nan ka coih lo pi na ka thang nan ka chiat lai cu. Hello hey. Makha theipa cu in da rat dawtnak kan ram mi si cu. Dawtnak din hna cu da rat hawikomhnak kan ram mi si. Mah zan Khrihfabu hi sem si khak tuk i i dang lo tuk i lai inn in i sik peng ding si lo. Ṭha tein i dang lengmang si ko dang ngai cun hi vanzalian nu te LBC an ṭha an i dang su biakinn nan dang hna lo mah tein dang ma mi kho sui khi ei cio khi si LBC hmai i Karen nu ma mi kho sui roi mi zur mi nu cu ta in bak pei sak cu vanzalian te tangka zong a tam lak te a caan pheu tal cu si lai ma kha i dawt the lai cha sa e chim awk zong khi si lo nain kan herh ngai ko rua te ka ruah mi cu dawtnak kan ter tak mi kan i hngal ko nain kan i daw taktak lo. Hodah si khoi ko dah khuan dah rat zeitik ah dah luzian ha rong pem ti kan theih dih nain khan kan i daw taktak lo cu. I dawt ka hna Khrihfabu. Donghnak te ah ka bia hong sau in defend Khrihfabu nih a tuah bak awk cu biatak dirkamh si ko. Biatak a dirkamh dingmi bu hi vawlei ah hin Khrihfabu lawng si cu. Bu dang organization vialte hi biatak an dirkamh lo zong a pei lem lo, thlarau tla an kawl zong lo zong a pei lo, thawngṭha an chim lo zong a pei lo. Cucaah anmah kha cu rian ṭuan ding in dirh men bak si lo. Biatak dirkamh ding, biatak ṭha tein a chim ding, thlarau tlau kawl ding, Khrih zultu ṭha, Khrih an tling patling a sertu ding ah ruahmi cu Khrihfabu hi a si. Cucaah cun hi pawl hi Jesuh nih a dirhmi Khrihfabu ah hin hi nih hin tlamtlinh seh tiah rak duhmi biblical cawnpiaknak ci pawl hi an si. Cucaah cun kan bu hi hei cuan ṭhan cio selaw nunau hna thawngṭha karhternak han zeidah kan lawh. Cun zumtu thlarau tlau taktak kan member an si ah kan member si lomi si ah a zum bak lomi a piangthar bak lomi zeizatdah thawngṭha theihter in pennak a lam kan hruai hna. Cun kan member chungah hin biatak nih nun uk ding tiangin biatak nawl ngai ding tiangin pa zeizatdah kan i cawnpiak i a tak in kan i nunpi. Cun thlarau tlau sernak le dah kan lawh. Nai kha Indiana ei bu ngan pawl ah cun caan cu ka van hmang i atu khi kan bu ngan pawl kha an mission budget khi ting khat si cu. Na cu kei hi ka nan hi ka cawnmi si lo nain mi bu thangchiatnak ding cang ka thluak ṭha ngai cu ka rak tuak cia ti cang. Million pali 4.5 million nge mi nih ting khat lawng budget an suai cun 2% lawng si ti ka thluak nih khin AI bang khin bung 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 te tuk cu. Ka nan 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 thlarau kawlnak he 2% lawng si. A dang 98% tak ka rak kal. Khrihfabu hi Bawipa nih zei tuah dingah dah dirh? Thlarau kawl tu dingah dirh nain kan budget zoh tikah hin thlarau kawlnak budget hi zeitin a tlawm bik. Cheukhat le bu le bang cu kan suai lo cu. Kan suai lo e ENM vah hrawnghrang envelope khot hrawnghrang nih khan a thlah khawh ko hei ti ka dam na thlarau tlau kawlnak bang thawhlawm hmanh si lomi khi lungtho ca ik phawt phun in kan ṭuan cu thil rit hi kan thawhlawm pi hrimhrim keimah nih cun 10% Khrih CBCUSA ram chung paohpaoh Khrihfabu i kan 10% hi zakhat ah fanghra hi thlarau tlau kawlnak ah bak bak ding in bat cu suai ding ti kha ka aupi kan hei aupi Southern Baptist atu nan i pumhnak biakinn hi Southern Baptist hna kaw an nih CBCUSA khi an ngei te cu Southern Baptist nih khin CBCUSA bantuk an ngeihmi bupi an cheu an thawhlawm zakhat ah 75 hi thlarau tlau kawlnak an hman. Kannih cu CBCUSA hi kan thawhmi hi 16% si ral thawh hnu hi maw thlarau kawlnak ding caan 2% kan hman. Nai kha cu zong cu kan phiat piak lai ka ti hoi hna ka duh lo. Ka duh hna cucu Khrihfabu ti bu ser i thlarau tla kawlnak ṭhum i thil dang na kan karhter lai ti hi cu Pathian biatlak cu chim ko Satan ma hna tla ti le no. An rian an tlol hi keimah lei zong kan ter ngam ding si lai lo. Mah tluk cun CBCUSA hmanh khin caan caan cun kan um chan hi kan ruat lo cu. CBCUSA ti hna kan dir chan cu ngaingai cun a tam bik cu thlarau tlau chanchuahnak rian ṭuan ding khi si ko. Mah tikah nanmah bu zong hin zeizat dah mission ca nan nan chiah cu thei lo ve. 10% te tal hi cu mission ca ah hin chiah hrimhrim ding. Kan phak ka si caan kan herh mi tam tuk miphun kong ah kan thawh hau, tazi nazi kan thawh hau caah hin mirang bantuk i 80% te hna cu kan ti kho lai lo. Sinain 10% te tal cu thlarau tlau kawlnak hin kan hman ve hrimhrim ding ka si. Cucaah cun ka bia fun ning law na nau hna Khrihfabu hi a ngan a dam ding hi a biapi tuk cucaah vawlei hi sualnak nih a hrem i thah cuahmah mi vawlei si. Kan innchungkhar zong hi sualnak nih hin a hrawh cuahmah mi chungkhar kan si. Kan Khrihfabu zong hi sualnak nih a hrawh cuahmah. Mah tikah cu sualnak cu biatak in defense tuah kho dingmi cu Khrihfabu lawnglawng si. Cucaah cun cu Khrihfabu cu Bible ning tein le ṭhut a dir ding kha biapi tuk i cu biatak i kan dir khawh nakhnga ding caah kan chimmi vialte kha siseh tucaan nih zeidah siseh ti kan duh timi le zeidah tuah seh ti kan duh timi hi fiang bu tein kan Khrihfabu kan ṭhut kan dir ding hi zuam ko sih i caan hei ngeih deuh ah khin cun zeitluk in dah introduction zong ka chimmi kha hi biatak hi hei perh ko selaw Lai cha si zeitluk in impact kan ngeih hnga timi hi khuaruahhar a si mak taktak khi si. Tahchun ah atu missionary pakhat thla thong hnih si kaw nanmah Khrihfabu chungtel hi sushi ngeimi lawng te nan si. Missionary pakhat thlah kho lo dingmi bu pakhat chungkhar nan nan lo cu nan bu ah Aa biak te hna nan hi tlangval an si nain hin kum khat ah hin thong sawm thum thong sawm li mu hna kaw 2000 hei thawh khin rawlṭam i um ding kan um lo. US kan phak hnu i thlarau tlau kawl tu ding i dirhmun ṭha kan ngeih tluk in hin zeitin hmanh Laimi zong nih a ngeih zong kan ngei ti lai lo. Hi caan zong in Bawipa thlarau tlau, Bawipa nih kan fial bikmi rian ngan bik local cha zong i kawl lo, thawhlawm zong in kawl lo, mipum zong in kal i kawl lo ah khan cun Jesuh a uarmi bu sawhsawh kan si. Cucaah cun true believer timi zumtu taktak kan si i Khrihfabu zong hi Khrihfabu taktak kan si. Pathian bia ning tein kan kal ding ka biapi chiami bu kan si hi kan i kan tuah khawhmi cu si. Kanmah hi theipar chuahter khomi zong kan si lo. Kan nih kan rian cu Pathian nawl ngai tein amah nih nung u ti ningin amah nih Khrihfabu hi biapi ah hi chia u timi hei chiah te lawng khi kan tuah khawhmi si. Theipar tlaitertu cu ho amah a si. Cucaah cun a bia hi thluachuah a petu Pathian si caah hin kan bu hi kanmah ruahnak kan si lo in Bible ning in kalpi kha i zuam ko sih. Zeidah tuahnak Khrihfabu zeidah tuah seh ti a duh timi hi ṭha tein ruat u sih law kan meeting agenda vialte, kan ceihmi vialte, kan tangka kan thawhlawm kalnak, mipi nih attention kan pekmi vialte hi Bible ning in si ko seh law thil dang vialte zong hi cu nih cun rian ṭha hi tampi a kan ṭuanter kho deuh ko lai ti hi chimchin ka duh. Kan caan zong a hung ruat ngai i mah vial cu ka chim khawhmi si law thaizing zan ah kan tong ṭhan te hna lai. Ka lawm tuk. Pathian nih chuahnak kan pek pek u seh.